Tihei uriuri, tihei nakonako, ka tau hā, ka tau te rangi e tū nei, ka tau hā, ka tau te papa e takoto nei, ka tau hā, ka tau te reo Māori e wani atu nei ki a koutou i runga i te ipurangi i tēnei ata. Tēnei te mihi ake ki a koutou ngā mātāwaka mai i te marae o Waiwhetū. Ko Tāmati Waaka ahau, tā koutou kaikawe kōrero mō tēnei rangi whakahirahira. Otirā ko te whakarewatanga tēnei o te wiki o te reo Māori mō te tau 2000 ngahuru mā rima. Koinei hoki te 40 tau e whakanuia ana te wiki o te reo Māori i roto o Aotearoa. E haere mai ana tēnei kaupapa ki a koutou, arā i kī rā ahau mai te marae o Waiwhetū, Te Āti Awa, ā, ko Pukeatua te maunga, ko Waiwhetū te awa, ko Waiwhetū te marae, ko Arohanui ki te tangata te wharenui. Anei e te iwi e whakarārangi mai ana te iwi kāinga ki te whakatau i ngā manuhiri tuārangi ki runga i te ātea. Kia hoki ake rā ahau ki te kaupapa o tēnei hui. 75 te tau i, i tau ai te ture kia mana ai te reo Māori i roto o Aotearoa, i te taha o te reo Ingarihi. Otirā, e toru anō hoki ngā reo mana o te motu nei. Te reo Māori ka tahi, te reo Ingarihi ka rua, ā, ko te reo kōrero ā-ringaringa ka toru. Kia hoki mai ahau ki te reo tuatahi ki a au, ko te reo Māori. Te tau 75, ki te mahara ake koe, koutou, ā, i taua taura, I kite au i tētahi pikitia o te kuia nei a Whina Kūpa e hīkoi ana mai te hiku o te ika kia tae rā anō mai ki te upoko o te ika. Ko āna mokopuna i roto i te kapu o ōna ringaringa e hāpai ake ana i tō rātou kuia. Koirā, e hika mā, te tīmatatanga o te whakaurutanga mai o te reo Māori ki roto i te ture. Ā, 40 tau ināianei, Kua tae tātou ki tēnei rā whakahirahira. Whakanui ana i te 40 tau. Ā, ki titiro whakamua tātou ināianei ki ngā whakanekeneke o te rā. I muri mai o te pōhiri, ka puakina tā tātou rā e te toihau hou o Te Taura Whiri i te Reo Māori, e Tākuta Wayne Ngata. I muri mai o tērā, ka tū tō tātou Minita Whanaketanga Māori, a Te Ururoa Flavell, ki te kauhau me te whakarewa i te wiki nei, ā, me te kōrero paku noa mō te rāuna pūtea o Mā Te Reo. Hei muri o tērā, ka rongo tātou i ētahi o ngā whakaaro a te kaiwhakahaere matua o te, o te Tari Whanaketanga Māori a Michelle Hippolyte. Ā, he kaupapa nui hoki tāna e kawea ana. Ko te whakamaumahara hoki tērā ki a Ērima Hēnare, te toihau o mua o Te Taura Whiri i te Reo, ā, inā rā i mate rā tēnei koroua o tātou, ā, i tēnei tau tonu. Whai muri mai o tērā, ā, ka whakahōnorehia hoki a Te Āti Awa. Ka whakahōnorehia hoki a Īhakara Puketapu, tērā kaumātua rongonui o te ao Māori nāna te Tari Māori i kōkiri i roto i ngā tau. I reira, i roto ia i te tūru i te tau 75 i te wā i whakaturehia te reo Māori. Nō reira, koirā te āhua o ngā whakahaere i tēnei rā. Kia mutu ērā ngā kōrero a ngā rangatira, kua taka haere mai ki a au. Ko āku nā kōrero, he kōrero pūrākau ki ngā tamariki maha kua tae mai i te rā nei. Ā, 10 mineti pāhi te 11 karaka, kua tū mai tētahi o ā tātou waiata rongonui, kaiwaiata rongonui a Rā, Rānia Āperehama ki te whakangahau i a tātou i mua o te hikitanga o ngā mahi o te karakia me te kai. Nō reira e te iwi koirā ngā whakamārama poto mō te whakarewanga o te wiki o te reo Māori i tēnei rā. Te 27 o Hōngongoi 2015. Kia hoki ake anō ahau ki runga, ki te kōrero tuatahi a Tākuta Wayne Ngata. Ā, kua waimaria tātou te iwi Māori. I te tūranga nei o te toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori, he tūranga, he tūranga kāre e taea e tātou katoa te kawe. Nē, me tohunga tonu te tangata ki te reo Māori. Me tohunga tonu te tangata ki te hīkoi i roto i ngā ao e rua. Ā, me tohunga anō ki te ao Māori, ki te ao tauiwi, me tohunga anō hoki ki te haere ki te ao. Ā, nō reira, i te wā e kimi ana i tētahi toihau, ka kimi horapa i te motu. Te tangata i a ia te tūranga, Ērima Hēnare, kapoina i te ringa kaha o te mate. Ā, tērā tangata pūkenga nui. Hoi anō kua kitea, ā, kua kitea i te Tai Rāwhiti te tangata hei whakakī i te tūranga. Kua kitea i te take o te maunga nei a Titirangi te tangata hei whakakī i te tūranga. Te aitanga a Hauiti te iwi, ko Tākuta Wayne Ngata te tangata. Ā, aku mōhio ki a Wayne, tōna tohungatanga i roto i te haka, i roto i te mōteatea. Ā, tātou kua noho ki te rangahau i te reo, e mārama pū ana tātou, ko te hohonutanga, ko te ātaahuatanga, ko te wainenetanga o te reo kei roto i ngā waiata, kei roto i ngā haka. Nō reira, ka tika anō hoki kia uru ko Wayne Ngata ki te toi tūranga toihau i tēnei wā. i te mea ka riko atu i a ia ki taha o ngā haka me ngā waiata o Te Tai Rāwhiti. Ā, nō reira kua kapi tērā taha o te motu. I mua atu hoki, ā, i a Ērima te tūranga, ko Te Tai Tokerau tērā. Ā, ā, hei paku kōrero anō hoki mō Ērima, ka noho au ka kōrero ki a Ērima. Ko tētahi o ana kōrero mai ki ahau, i a ia e tamariki ana, i noho a ia i te takiwā o Whangaparāoa i roto o Te Whānau Apanui. Ā, nō reira, taea au te kī, he wāhanga ōna nō roto o Te Whānau Apanui. Nō reira i whai wāhi a Whānau Apanui ki roto o Te Taura Whiri. Engari ērā kōrero ērā. Kia hoki mai au ki a Wayne Ngata, ka heke mai I a, i a Paikea, ka heke. Paikea, ka heke haere, ka tae koe ki a Porourangi. Porourangi, ka heke haere, ka tae koe ki te tangata nei i a Hingāngaroa. He tipuna, tipuna rongonui mo te, mo te whao whakairo o tōna whare wānanga. Tokotoru āna, ko Tauā Ariki tō mua, Ko Māhaki tō muri, ā, ko Te Pōtiki ko Hauiti. Anei rā, ko Tākuta Wayne Ngata tēnei o Hauiti. Ā, ko Hauiti hoki te iwi e tiaki ana i ngā, i ngā pā whakairo o te koroua nā Hingāngaroa, e kīia ana he momo pārekereketanga tērā o te kōrero. Anā, ko waimaria tātou, kua tae mai i tēnei rā, hei toihau mō te kaupapa Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nō reira, kia huri ake tātou ki ngā pikitia e whakaatahia mai ana ki a tātou, kei roto i te tipuna whare nei, e tatari ana ngā tamariki, ngā mokopuna. Kia whakarongo ake tātou ki ngā reo rōreka o ngā tamariki e waiata ana. Kāti rā, koirā te kapa haka o te tira whakaau o te Kāreti o Wainuiōmata i te iwi, koinā te kapa i toa i roto i ngā whakataetae ā-rohe mō ngā kura tuarua o tēnei takiwā. Nō reira e huihui mai ana te tini me te mano i roto o te arohanui tēnei tipuna whare o tātou. E tatari ana kia rere te reo karanga e tīmata ai a tā tātou kaupapa i te rā nei. Ko tētahi āhuatanga hoki hei whakarongorongo, hei mātakitaki, ko ngā tikanga ā-iwi tēnei e karahiua ana. Ā, kua rongo i te whakautu a Ngāti Porou, tēnei waiata rongonui o tērā takiwā Paikea. Kāre e kore, he mōhio tonu nō te kura nei, ko te Toihau te kaikōrero tuatahi o te rā, nō Te Tai Rāwhiti. Ā, ko Paikea hoki ētahi kōrero mōna. E mōhio au ki ngā kōrero i te mea tētahi taha ōku, Te Whānau Apanui, he uri tonu nā Paikea. Ā, e kī ana te kōrero a Paikea, i haramai i te moutere o Mauke, mā runa i te tohorā. Ka haramai ai i Mauke, ka ū ki Ahuahu. Ko Ahuahu he motu kei te takiwā o Hauraki. Ka noho ki reira, ka moe tana wahine, ā, ka whakarērea taua kāinga. Ka ū a Paikea ki Whakatāne. I tērā wā, kāore e mōhiotia te ingoa o taua kāinga. Ka moe ia tana wahine, ā, tuarua, te ingoa o tana wahine i roto o Whakatāne ko Manawatīna. Ka moe a Manawatīna. Nā ka roa, ka hiakai a Paikea. Engari, tē oti i a Manawatīna he, he kai. Nō reira ka whakataukītia e Paikea, e, nā wai au i whakawahine ka whakatāne. E, nā wai au i whakawahine ka whakatāne. Ā, nō reira i roto i ngā kōrero tuku iho mō Paikea i ahu mai te ingoa o Whakatāne i tērā kōrero whakataukī a Paikea. Nā, i a Paikea e naro ana i te moana, koinei tana karakia, e hakaina ana e ngā tama toa nei. Te ingoa o te karakia, ko te whakakau o Paikea. Āe. Ā, mai Whakatāne, ka huri haere, ā, ka ū ki Ōpōtiki, ki Ōpape. Ā, i reira, ka moe, arā, i te tamāhine a Te Whironui, e ai ki ngā kupu o te haka. Ka moe i te tamāhine a Te Āraiara rāua ko Te Whironui. Ka haere ki Waiapu, mai Waiapu, ā, ka noho ia ki Whāngārā-mai-tawhiti. Ā, koirā ngā hāereere o Paikea Ariki. Ā, mai Ahuahu, ki Whakatāne, ki Ōpape, ki Waiapu, ki roto o Whāngārā. Nō reira, kei pōhēhē te iwi o ōna uri whakaheke kei Whāngārā anake, kei Te Tai Rāwhiti anake, kāo. He uri au nā Paikea, tōna ūnga ki Ahuahu, tōna ūnga ki Whakatāne. Ā, kua puta te, te, te kaitakawaenga o te marae, ā, tēnei o tātou rangatira a Kura Moeahu, te whakatikatika i te ope. Ko te rongo kōrero ake, e tōmuri ana tētahi. Nō reira, kua mate ō koutou taringa ki te whakarongo ki a au e pahupahu ana. I a koutou e whakarongo mai ana, anei tētahi pānui i tae mai ki aku pona hei whakamōhio atu ki a koutou. E whakapono ana Te Taura Whiri i te Reo Māori, ka nui anō ngā painga ka hua mai i te wiki o te reo Māori hou, inā rā, kua tata eke ngā tono mō tana puka tono tuihono ki te 1,000 puta noa i te motu. Ā, ngā hāora e 24 i muri i tōna whakaterenga i tērā wiki. Ko te kaupapa mō Te Wiki o te Reo Māori e whakahau ana kia whāngaihia te reo ki ngā mātua. Āe rā, ia, kia mōhio koutou e te iwi, ia tau, Te Wiki o te Reo, he kaupapa tōna. Ia tau, he kaupapa anō. I tēnei tau, Koinei te kaupapa, whāngaihia te reo ki ngā mātua. Hei tā te tumuaki takawaenga a Tuehu Harris, e whai ana te kaupapa ki te whakatenatena, ki te tautoko i ngā mātua, ā, me ngā kaitiaki tamariki kia kōrero i te reo ki ngā tamariki ia rā. Ā, ahau e noho nei e whakaae ana ki tērā whakatau a Tuehu Harris, ā, i te mea hoki, ā tātou tamariki Māori ka haere ki te kōhanga, ki te kura, Ka kōrero Māori mai te iwa ki te toru. Nē. I te hokinga ki te kāinga, kua kua hoki anō ki te kōrero Ingarihi, i te kore o ngā mātua e kōrero Māori. Nō reira pea i hua ai te whakaaro kia whāngaihia te reo ki ngā mātua. E heke mai ana te kaupapa mō tēnei tau i te tāhuhu i whakatūria i tērā tau, kia kotahi te kupu i te wiki. I tēnei tau, ko te rerenga kōrero o te wiki. Ko tāna, he tāpae ake i tētahi kīanga hou i ia wiki, mō te 50 wiki. Me te mau tonu ki te kaupapa. Kāore he utu i tēnei tau ki te iwi tūmatanui mō ngā rauemi reo Māori e whakahau nei kia whakamahia te reo Māori i te kāinga, i ngā mahi o ia rā, hei tauira, Kei te hiamoe koe? Māku koe e āwhina. Reira, koirā ngā momo rerenga kōrero kei runga i ngā rauemi. Ā, me te harikoa, he kore utu ēnei rauemi ki te iwi tūmatanui. Nā, kia hoki ake anō ahau ki te kaupapa nei mō te 40 tau. Ahakoa te arotahi o tēnei tau ki te whāngai i te reo ki ngā mātua, he whakanui anō, he whakamahara anō tā Te Taura Whiri i te Reo i te 40 tau e haere ana te Wiki o te Reo Māori. Ka tukua anō i Te Taura Whiri i te Reo Māori ētahi pānui whakaahua kapo i te karu e rua hei waitohi i te rerenga o te reo Māori. Kua hopukia te oke auroa me te oke ururoa i te pānui whakaahua tuatahi, te noho mātau me te eke panuku i te mea tuarua. I tētahi o ngā whakaahua, arā i kī rā ahau i mua, ko te kaiārahi rongonui o te motu, Ko te kuia rongonui kua ngaro nei te tirohanga kanohi, arā, a Dame Whina Cooper. Rāua ko tana mokopuna e tui ana ngā ringa, e whakatika ana i tā rāua hīkoi e kore e hokia. Kua hopukia i te whakaahua tuarua te wāhi ki te reo Māori i ēnei rā, tāna koke, tōna whaihua, me te whakatipuranga e whakatinana ana i ngā tūmanako, ngā wawata, o te hunga nā rātou i para te huarahi e 40 tau ki muri. Kia hoki ake au ki te tau 75, takahia e Whina Cooper tana huarahi kua whānui nei te mōhiotia ko te korakora i Muranui mō te whakahoki mai i te ahurea Māori. I āta whakarite te kuia rongonui o Ngāpuhi nei kia tū tana tautohe i te rā tuatahi o te rā o te reo Māori. Nō muri, ā, ka whakawhānuihia ki Te Wiki o te Reo Māori. Kāore te Māori e wehe i te whenua me te reo. Inā motu te here ki te whenua, ka motu anō te here ki te reo. Kua whakatairitea te āhua o Dame Cooper rāua ko tana mokopuna ki te tau 2015, Mā tētahi reanga hou, he reanga kua whakapakarihia ki te reo Māori, ka nui anō te rawa ahurea Māori ki a rātou. E kitea ana ngā āhua o te kaiwhiri, o Hinurewa Poutu, āna ākonga, otirā tana whānau o Mana Tamariki, e awhea ana i tētahi waharoa o te ao hou. He hanumitanga o te ao hou me te ao ōnehe. Ahakoa te 40 tau e wehe ana ngā whakaahua e rua, Ko taua kōrero tonu mō rāua tahi. Toitū te whenua, toitū te mana, toitū te reo. Arā, e kite mai ana koutou te whakaahua o Whina Kūpa me tana mokopuna. Ā, kei te taha mauī, ko te toihau o mua, Ērima Hēnare, te kite koe i ngā taura i tīmata rā i roto i te tūranga i te tau 2006, ā, nā te mate ia i kapo ake mai taua tūranga i te tau 2015. Nō reira, e iwa tau, ā, tēnei rangatira pōkai taniwha, o roto o Ngāti Hine e whakakī ana i te tūranga toihau, Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ā, ki rāhau mō te whakaahua tuarua, anei te ao hou. Kei waenganui a Hinurewa Poutū, te kaiwhiri hou o Te Taura Whiri, me ana ākonga o te kura o Mana Tamariki, hei tohu i te 40 tau kua hipa. Ko Whina ki tētahi taha, ko Hinurewa ki tētahi taha, ā, ka maumahara hoki ō tātou tini aituā ka mihia ko Ērima kei waenganui. Me koinei te āhua o ngā pikitia kei roto i tō tātou whare i tēnei wā, ā, te aroha nui ki te tangata. I mua hoki o te, o te pae kōrero, e, e rua ngā pukapuka. Ko aua pukapuka, ko te pātaka kupu. Tērā rauemi, ā, kāre e taea e te moni i te ine i tōna wāriu. Ā, inā te atamai o te takoto o te noho o ngā kōrero o roto, he wairua Māori, koirā tētahi rauemi e whakahau ana ahau ki ngā ākonga o te reo, ā, hokona mai, hokona mai. Ka noho hei rauemi, ā, i roto i tō kāinga, i tō kura, mō ake tonu atu. Hoi anō, kei, kua hoki anō ngā pikitia ki te mahau tārearea o te whare. E tatari tonu nei, e tatari tonu nei, kia tae mai te manuhiri. Pēnā ka, ka pēnei mō te roanga ake o te rā, kua kore pea ahau e whai tāima ki te kōrero atu ki a koutou. Hei te wā kua whakaritea hei kōrerotanga māku. Nā koira ētahi o ngā pānui Tae mai ki a au mai Te Taura Whiri, whakamārama i te āhua o ngā whakaahua e rua, ā, me ngā momo whakanui hoki i te rā nei. E rua o, e, e toru, e whā pea ngā kaupapa. Tuatahi, he whakarewa i te Wiki o te Reo Māori, ko te kaupapa o te Wiki o te Reo Māori, whāngaihia te reo ki ngā mātua. Tuarua, he whakanui i te 40 tau o te Wiki o te Reo Māori. Ka toru, whakamaumaharatanga ake ki a Ērima Hēnare, te toihau o mua. Ka whā, he whakanui hoki i te hēkeretari o mua o te Tari Māori a Ihakara Puketapu, ā, nōna hoki tēnei marae. Nō reira, ko te whakaaro nui hoki te taura whiri, kia tū te hui nei ki runga o te marae nei, kia whakanuia te koroua nei i runga i tōna ake marae. Tae nei e te iwi, kua huri ake ahau ki te whakamārama i tētahi atu o ngā pānuitanga e pā ana ki te wiki o te, o te reo Māori. Ka whakaterea te wiki o te reo Māori i tēnei rā i te Rāhina, ki tēnei marae o Waiwhetu, i te mea koinei anō te wāhi i tū ai te kerēme mō te reo Māori i te tau 85. Nāna nei i mana ai te reo Māori, i tū ai anō hoki Te Taura Whiri i te Reo Māori. Ā, te āhua o te reo. Ka whakahaeretia anō e Te Wiki o te Reo Māori 2015 te kauhau tuatahi mō te āhua o te reo. Ka kauhautia e te kaikōkiri i te reo rongonui e Ahorangi Tīmoti Kāretu i Te Papa Tongarewa hei te Rāpare te 30 o Hōngongoi. Rāpare te 30 o Hōngongoi ka tīmata atu i te whitu karaka i te pō. Ko taua kaupapa hoki, ka paoho mataoratia ki te ipurangi, ā, pēnei i tēnei whakapaohotanga. Ngā pānui whakaahua e whakanui ana i te 40 tau e haere ana te Te Wiki o te Reo Māori, me te kaha ake o te rangona, o te kitea o te reo Māori i ō tātou kāinga, i roto i ā tātou mahi, i roto i ā tātou haere. Ā, kua hopukia te oke auroa me te oke ururoa i te pānui whakaahua tuatahi, arā ko Dame Whina, ā, ko te, te whakaahua tuarua, ā, Mana Tamariki me Hinurewa Poutu. Koirā te tikanga o aua pānui e rua, kua kōrero kētia e hau. Nā, te rerenga kōrero o te wiki. Kia tirohia ake e tātou ētahi o ngā rerenga kōrero o te wiki. Ko tā te rerenga kōrero o te wiki he whakataki i tētahi rerenga māmā, hou, i ia wiki. Hei hāpai i te rere o te reo Māori i te kāinga me ngā nekeneke o ia rā. Ko ēnei hei tauira o ngā rerenga nei. Kei te hiamoe koe. Māku koe e āwhina. E matomato ai te tipu o te reo, me rite tonu te kōrerohia, me whai take anō hoki. Mō te rerenga kōrero o te wiki, kua tīkina atu ētahi kōrero Māori, ka puta māori noa i te waha o te matua o te kaitiaki tamariki. E hāngai anō hoki ahakoa te āhuatanga ka pā. Nē? Anei, kei a au ngā rerenga kōrero 50. I mua o te tīmatanga o te pōhiri, kia whakapāohia au ētahi. Tēnei wiki tīmata i te 27 tēnei rā, ko te rerenga kōrero tuatahi mō tēnei wiki. Anei, whakarongo mai. Haramai e te tau. Ā, he kōrero tēnei Ā, ka rongo au ia rā e kōrerohia ana e taku hoa rangatira, e taku wahine ātaahua, i taku tō māua kāinga i Tauranga. Ka hoki rawa ake au ki te kāinga mai te mahi, ka huaki au te kuaha, ka rongo ai i a ia e kōrero ana, Haramai e te tau! I roto i te reo, ā, Ā, kāre e taea au te kōrero Pākehā, nō reira, me noho tonu i roto i te reo Māori. Haramai e te tau! Ko te tau hoki, koirā hoki tō whaiāipo, nē? Haramai e te tau. Koirā, koirā te rerenga kōrero o te, o te wiki tuatahi, nē? Hei te wiki tuarua, te, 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 te rā tuatoru o Hōngongoi, ko te rerenga kōrero ko tēnei. Toa tāhua hoki. Ā, koirā taku whakautu ki taku hoa rangatira. Tāna kī mai ki a au, haramai e te tau, taku whakautu, toa tāhua hoki. Āe. Ko te āhua nei, nāku tonu ēnei i whakarite. Hei te wiki tuatoru, kua oho mai koe. Ā, nāna tērā kōrero ki taku wahine, kua oho mai koe. Ā, kua haere au, kua rūrū atu i taku hoa. Kua oho mai koe, kua hoki atu anō ia ki te moe, engari ki te, ā, e whakataruna ana ia. Nō te ata ka maranga ake, kua pātai atu anō au ki a ia, I au tō moe e te tau? Koirā te rerenga kōrero mō te wiki tuawhā. I au tō moe e te tau? Nō reira, koirā noho he, he paku kōtamutamu o ngā momo rerenga, he māmā noa iho. E whā wērā rerenga i whakaputaina e hau. He 50 ngā rerenga katoa kei runga i ngā rauemi kua oti i Te Taura Whiri te hanga, hei torotanga mā te iwi tūmatanui, mā ngā kura, mā ngā whānau, mā ngā hapū. Ka, ki te tono koe ki Te Taura Whiri, ka taka mai ēnei rauemi kore utu. Nā, kua hoki anō ngā kāmera, ngā pikitia, kai te waharoa o te pā. Kai te kite atu au, hei ngā rangatira e tatari ake ana i waho. Ko Ruka Broughton tētahi. Ā, kei te hīkoikoi. E whakatakariri ana pea a koroua. Ko wai rā, ko wai rā te tangata nāna tātou i whakatōro. Hoi anō, kua tika, kua tika mai ngā wāhine kua haere mai. Kua puta te karanga a te kaitātaki. Kua tika te hau kai. Kite au i a Peeni Hēnare i muri. Te tama tērā e Rima Hēnare, i mema pāremata mō Reipa. Rere mai ana nā manu rangatira e tuitui ana ki roto i ngā ngahere o te motu nei e, e. Rere mai ana ki te pā harakeke o Waiwhetu nei e, e. Nau mai haere mai ki ngā. kia tūnaki atu ki te mata-auta. E pērā hoki rā ko te kore te nui, ko te kore, kore te rawa, ko te wāhi au, ko te whakapae au, whakamoe au. Whakamaua tama ki te ara, whakamaua tama ki te ara nō Tūrorango. Tukua tama kia puta i te tāwhanga whangai puta ngā riki ki te tauira mai e, mai e, mai e te tipua, mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā riki ki he mauri ora. Tēnā i ruia! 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 Haere mai! Haere mai! Haere mai ki te kaupapa o te rangi nei! I te waka! I te waka! Te waka! Te Ā, tēnā anō koutou e te iwi, koirā, koirā te pōhiri, ā, ā, Te Ātiawa, ki ngā iwi whakaeke, ki ngā mana, ki ngā, ngā tapu, ki ngā rangatira o te ope whakaeke. Ā, e karahiua ana tērā haka pōhiri e te kura tonu o tēnei takiwā, o te hau kāinga, te pōhiri nā manuhiri tūārangi, ā, i te toihau, ā, i a Wayne Ngata, te minita i a Te Ururoa, ki te rā hoki au i a Doug Hauraki, i ngā, ngā, ngā taitama a Ērima Hēnare, e haramai ki te whakarongo ki ngā kōrero whakamaumahara mō tō rātou pāpā, ā, me te huhua ake ki te au i a Iritana Tāwhiwhirangi, ēnei o ngā ururoa i okea e rātou te kāwanatanga, te iwi Pākehā hoki e rangatira ai tō tātou reo Māori, kua tae katoa mai tēnei rā. Ki rā o Rika Broughton anō hoki tētahi ngā taniwha o te ao Māori. Anā te, te mata kua tāia ki te moko o Wayne, Wayne Ngata, tōna taha, ko Te Ururoa Flavell, ū a Ruka Broughton, Doug Hauraki, a Mr Morris kei muri i a rātou. Ā, ko, ko, ko ngā tama ēnei a Ērima, ko Pēni te mema pāremata, ā, me tana, tana māhanga i tōna taha, ā, e karahiu ana ia i te waerea, ā, i te maioha rānei, tērā tikanga o roto o Te Tai Tokerau, ā, i te wā e whakaeke mai ana rātou. Ā, i runga anō hoki o ngā tikanga, te kawa o tēnei iwi o tātou. ā, ka hongi hoki i te tuatahi. Ka mutu ana te hongi, kua haere ki te noho, kua haere ngā kōrero. Ā, ki taku mōhio ko te kawa o te marae nei he tauutuutu. Nō reira, ehara i te mea ka tere tēnei wāhanga, kāo. Koinei tonu te āhua o ō tātou nahui Māori. Ka mēhia kia tīmata i te haurua i te iwa, ā, ka tīmata i te haurua o te tekau. Ā, kua tata tonu tātou ki te haurua o te tekau, kua tika tēnā matakite ōku. Engari kāre, kāre pea e roa, kua uru katoa mai te marea, kua rūmemene mai katoa ki roto o te arohanui ki te tangata. Āe, taetae mai ana nā te hunga whakamutunga kia kuhu mai ki roto i te whare. Ā, ko te kaipupuri i te mauri o tēnei whare, ko, Puke, ko Kara Puketapu, arā, koirā te tangata tuatahi e tū ana i te tatau o te whare, ki te whakatau i ngā manuhiri, i ngā tini tāngata kua tae mai nei ki te whakanui i aua kaupapa e whā i kī rā au i mua. Āe, kitea ana au tētahi o aku irāmutu kei te kuaha nō roto o te, nō roto o Waiohau. Ko wareware nei au i te ingoa e mōhio ki tana pāpā. E, mā te kanohi tonu e mōhio ai koe nō Waiohau taua, taua tama, taua tāhae e kuhu mai ana ināianei. Ehara i te tama pakupaku, ā, āhua, āhua rahi tonu te tipu. Engari he māia tonu te mahi a ngā tamariki kura i te haka mō te 15 mineti neke atu. Ā, he mahi nui tērā. Ā, ahau ka tū i runga i te papa whakatū waewae mō te 30 mineti. Ka haka noa iho au mō te rima mineti ka pau taku hau. Anei rātou tū nei ki te haka mō te 15 mineti e tutuki ai tērā taha ki ngā tikanga. Ā, kia hoki ake anō ahau ki te āhua o ngā rangatira o te ao Māori i kuhu mai ki roto i te whare. Nē. Ko te rongo kōrero noa, nē, ko te mea i takaroa, ko taku whakapae ko Wayne Ngata, engari i te hē tērā ōku whakapae, ka aroha, aroha mai ki a au Wayne, engari ko te āhua nei nā nā tohu huarere tonu i takaroa ai tētahi o ngā rerenga mai o Te Tai Tokerā. Te kāinga hoki tērā, te whānau o ngā Hēnare. Nō reira, i te mea, i te kawea mai e rātou te mate, te mate o tō rātou pāpā Ērima, he tika tonu kia tatari tātou kia tae mai taua whānau, nē, i tērā tikanga o tātou o te Māori. Mēnā he mate kai runga i te tangata, ā, me whakatauhia, nē, ā, me whakatauhia, ā, he tapu hoki. He mate kai runga i te tangata, he tapu tērā, ā, kawea mai ki runa i te marae, kia tangihia, kia mihihia. Anā, ko tutuki tērā. Anei a Kura Moea. Kau ki uta kau, kau ki tai kau, kau ki tēnei whenua tauau. E pikipiki maunga tāngaengae, e pikipiki pare tāngaengae, kai o ngā tāngaengae, hei awa tāngaengae mō ēnei taonga tāngaengae. Tā ora tā uariki maua kai te manu ora o tēnei tauau. E uru ora! Ko te waka uru ora ki te kaunuinui, ko te waka uru ora ki te kauraora, ko te waka uru ora ki a Ranginui e tū nei. Ka uru ora ngā atua, ka uru ora ngā tāngata, ka uru ora ngā kōrero, ka uru ora ngā wānanga, ko te waka uru ora ki te kaunuinui, ko te waka uru ora ki te kauraora, ko te waka uru ora ki a Ranginui e tū nei. Anei rā te mihi ki a koutou, ka uru mai rā ki roto i te puka o tō tātou piringa ware. Nau mai, ara mai, e ngā mātāwaka. Nau mai, ara mai e ngā mātāwaka o ngā au e wā, e ngā au tuatoru, ara mai ki runga i te au tuawā ki te waka piki atu rā te kaupapa i mū te aroaro o tātou. Oti noa rā, huri atu ki a rātou. Ki a rātou kua takatakahia atu rā ki te ara wairua. Oti noa rā, huri atu, ā, ki Ngāti Maniapoto, Ngāti Hikairo, ā, moe mai tērā rangatira i muri i te kēmara rā me tōna mahi ki runga, ki roto o te karere, ki roto o te kai. Nō reira, Anzac, maumau koe ki te pō. Maumau rā koe, kōrua ko Mauriora oki. Rātou, e maumau rātou kua ngaro atu rā ki ngā ki a rātou. Oti noa e tēnei rā tō rā, kua haere, kua haere ki tua. Ki tua ukiuki, ki tua manomano, tē oki mai ki ngā ki a tātou. Nō reira, Koutou o te pō whakangaro. Haria mai o koutou tini aituā. E tiki kapakapa atu rā ki runga i a Ranginui e tū nei. Koutou e kawea mai ngā mahara o rātou. Ngā mahara o rātou, ā, ngā mahara o tērā rangatira o te whare tapu o Ngāpuhi, e Ngāti Hine, tēnā koutou e haere mai o koutou pāpā ki waenga ki a tātou. Pēnei koutou mā te whānau. I kōrero au ki tōku pāpā i Hakara, ā, kei konei tō tūpuna i te wā i kōrero rātou e ngā, ngā tōunga o tō tātou ao. Ā, i moe tō pāpā ki tērā kokonga o te whare, tō tūpuna, a Tā Hēmari, tā, tā Hēmi Hēnare. Otinō, ko ia o rātou, o ērā reanga, I whakatakoto te kaupapa o te kōhanga reo ki roto i te puku o tēnei whare. Kai konei tō tupuna, kai konei tō pāpā Eruka, kai konei a Te Tihi Tū mā, kai konei Tū Henare Tū Whāngai mā, ērā reanga. I whakatakoto te kaupapa i ora ai tō tātou reo rangatira. Tō tātou reo rangatira. Otinō, kei te moho tātou, Rātou e whawhai ana mō tō tātou reo Māori. Ā, ko te tau 1972, ā, i haria ētehi o tātou ngā Māori, tētehi pitihana, kai mū te aroaro o te Whare Paremata i aua wā. Ā, mai tērā i te whanake mai tō tātou reo, ā, te rā o te reo Māori. He rā kotahi anahe o te tau. Ko tino rā, koira te timatanga o te wiki o te reo Māori. Ko tino rā, koira ki tā te Pākehā kōrero ko te wiki o te reo Māori anahe, oti anō rā kia, kei te mōhio tātou, kei te kōrero te reo Māori ia rangi, ia rangi o te tau. Waiho rā ērā whakaaro mō te ture, oti anō rā he rerekē tō mātou tikanga o tātou te iwi Māori. Nō reira, haere mai koutou ki ringa, whakapiki, whakapiki te kaupapa o te wiki o te reo Māori ki te wāngai atu tō tātou reo rangatira, ā, ki ngā matua, ki ngā mātua, ki ngā pakeke, ki ngā paake. Koinei te kaupapa o tēnei wiki, o tēnei tau, o mātou ki te whakanui atu rā. I rangona atu au ki runga i te kai inā pō, ā, ko ngā moemoeā o Tainui waka. Mai te tau 2050, ā, 80 ōrau ngā tangata o Tainui ki te kōrero o rātou reo Māori, o tātou reo Māori. Nō reira, koirā tō, tō mātou moemoeā. Nō reira, nau mai, haere mai e te Toihau. Nei rā te mihi. Nei rā te mihi mate atu e tētē kura, ara mai rā e tētē kura. Nō reira, nei, nei rā te mihi rawa atu ki a koe, Wayne, e piki atu ki runga i tērā taunga o te taihau o tō tātou Te Taura Whiri i te Reo Māori, tēnā koe. Tēnā hoki koe e te Minita, ā, te Minita i whanaki ngā moemoeā o tātou te iwi Māori, ā, te taumaha ki runga i tō pakahiwi, e Te Arawa waka, nei rā te mihi. Nei rā te mihi. O te noa kare te kūmiaro, ā, ko tēnā te kaupapa tō tātou reo Māori. Hoki atu ki tērā koki kōrero a Tā Hēmi, ā, ko te reo Māori te mauri o tātou te iwi Māori. Nō reira, kia tātou e huihui mai nei, kia tātou e piki ake, hāpai ake, ka rewa atu tēnei kātū kaupapa o tō tātou reo. Ehara mō te riki, mō te wiki, mō te tau. Mō te tau. Nō reira, uri atu ki a rātou kua rukuruki hea atu rā ki Rukutaipō. Rātou i whakatakoto atu te kaupapa o tātou e kawe o rātou moemoeā te oranga tonutanga tonutanga o tō tātou reo Māori. Nō reira rātou ki Rukutaipō rukurukuhia atu rā e kokore oki mai. Koutou te pō, huri atu ki te ao ki a tātou i kawea mai tō tātou kaupapa o tātou te reo Māori, o tātou te iwi Māori i wānake mai rā, ā, e ngā tau kei te haramai. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, Kia ora tātou. E rere rā, e rere rā te motu nei ki roto koia o Pariakana tohu rae whakahaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei tō pikitanga kei te pūrepo tō eketanga kei toroa nui ki a whakarongo koe ki te reka mai o te kōrero hei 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 Mātau tonu au ki a koe tohu e te ngākau matapuke tonu me a ia rā e maruru e ko te hau kaweru whakamomotu e piupiu ana kei te uru e kei te tonga ka ara mai ki roto ka kōariari hei hei hei. Nō reira ka kōareare tātou, mātou, koutou i ara mai kei raro i te parerau o tō tātou maunga o Pukeatua, e te wai inuinu o Waiwhetu, whakaheke mai nei ki runga i tō tātou marae, ki roto ki te puku o tō tātou piringāwhare, ara anō i ki te tangata, ā, nā ngā poropiti e rua, te Witi rāua ko Tohu, i takoto tērā kātū kaupapa o tō tātou piringāwhare. Nau mai, haere mai, e rara. Kāti ko Kuramoeahu tērā, te kaikōrero nāna i whakatuwhera ngā kōrero ki te taha o te hau kāinga. Ka rere manu ki uta, ka Ko rere Ruakere manu ki tai. Hond tēnei. Ka rere tāwangawanga ka tīeke tī, ka tīeke tā. Tēnei au e te motu. Ko te kī mai o te ao nei kia oatu ōna ara ki te rangi outīna. Ara mai i te taonga. He taonga kimi nāku ki wea, e taonga kimi nāku ki te whakarauroa, ki te marangairoa, ki te māuru marakiraki, ki te mātongatonga. Kia ora ina tumata o Takapou, tēnā te Takapou ka ora, he Takapou taonga. Ko ia e rongo o Kairi ake ki runga turuturu o Whiti whakamaua kia tina. Tina. Hui e! Ariki e. E te taonga ka kuhu rā ki roto ki te ware i te rangi nei. Ko te reo Māori nei ka rewa atu ki runga. Ka 30 tau te hipanga atu i te kīnga o tēnei whare i te tangata i te tūnga o te Komihana o Waitangi i te wā ka wākia nei ko tēnei mea te reo Māori ki te motu. Kī pai te ora i te tangata, i tōna huhua i te kōrero, i te wawata, i te tūmanako mō ngā tau kai mua i te aroaro. 85 te tau, nō muri tata mai ka puta ko te pūrongo, ka rara anō ko Te Taura Whiri i te Reo Māori. Hei tauranga rā anō mō tēnei mea te wawata, te tūmanako me ngā kupu nunui nei i utaina ki tēnei whare tonu. I te tika te kōrero nei, ko tēnei kōrero kāre e tawhiti atu i tēnei te ngutu tangata i tēnei rangi, ko te reo te, te mouri o te mana Māori. Ka tika i tēnei rangi ko te whakahuatia atu i runga i a tatou. A mihi i runga anō i tēnei te huinga o te whānau Henare, me tēnei mea te pātai, he aha i pēnei ai te taimahatanga o te noho kāpene mai tō koutou whānau i runga i ngā take huhua o te wā mō te reo Māori anō te take Tahi whakatupuranga ka rā anō ko tērā kōrero. Whakatupuranga anō ko te toi hou rā i roto i Te Taura Whiri, otirā te kaiwhakahaere tuatahi o Te Taura Whiri i te Reo Māori, e rima e, e moe. Ka kīia atu kia moe engari anō ka maranga ake i roto i ngā whakatupuranga e whakaari mai nei. Kei runga i ngā pokohiwi tēnei mea te taimahatanga o ērā o te wawata nui i takoto ki te papa o tēnei whare i te 30 tau ka ipa. E Pene, ko te kite atu i a koe he hokinga maara. I runga anō i ngā hui, ngā hui nui o roto o Pōneke, ko te kite anō ko tō matua, ko tōku ingoa mōna ko Te Arewhana. Ehara i te mea nā runga i tōna rahi, ehara i te mea nā runga anō i te roa o tōna ihu e whātoro atu ki tērā kaupapa, ki tērā kaupapa. Engari anō ko tōna roro e kore e makere atu tētahi kōrero i a ia. I runga i tōna wā ka whakatere atu ko te pukapuka te pātaka kupu, engari anō ko ia te pātaka kōrero o ngā iwi katoa nei ki te motu. I raʻi ake ai ia roto i ērā kōrero nō reira i tika anō tōna tuitui i te iwi Māori i roto i te reo Māori. Ka mihi nei ki te whānau Hēnare e taki mai tēnei taimahatanga i te rangi nei. Ehara i te mea he taimahatanga kia totohu tō tātou waka. He taimahatanga kē e punga ka tau ki te whenua e kore tō tātou waka e pōteretere i runga i te tai nunui. E kore e pōteretere nei i runga i te autai tangata e pari nei, e pari nei i tēnei ata. Nō reira kua tū i roto i tēnei kōrero me te mihi nei ki tēnei te ekenga mai o te tai Tai tangata, Wayne, ko koe anō tērā te whakakīkī i te whāwhārua nui nei. Engari, kua roa tāua i noho i raru i a ia me te kite i te tauira. E te Minita, me te mōhio ko tō taonga anō tēnei, i te rangi nei. Ko koe anō ko tēnei mea te hāpai i te hoe urungi o te waka, kia hāngai ki runga i te ara e tika ana. Nō reira, kua tukua atu ko ia kē tēnei kia moe, engari anō, arā anō ngā ringaringa e tika ana ki te hāpai i tērā hoe e whakarere ana. Nō reira Te Ururoa, tēnā kuhuna nā ko tō whare i te rangi nei, me tērā kaupapa i waihotia rā i roto i te 30 tau i runga i a koe i te rangi nei. Ka mihi nei ko te komihana hou nei, otirā tuaruahia nei te kuhunga ki roto i ngā tūrumu. He whakakīkī nei Kia kore te wawata e mahue e rere i te hau, engari ka tau ki runga i te whenua takoto. tau pai ai i roto i ngā tau kei mua i te aroaro. Nō reira, nau mai e rarau e te ware. A tukua te kōrero kia rere e kore te kōrero e mutu. Ka puta i te whare i te rangi nei, ko te mihi nui ki a Erima, kia puta me te reo Māori nei kei te ngutu, ō tātou ngutu. I te roanga o tēnei rangi, i te roanga o tēnei wiki, te wiki o te reo Māori 40 tau i te tau nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Haere mai ai uiui ngā Tātou e piki ki runga ki tō waka ki a Te Manawanui ka whai ngā oe ko te pono ko te tika ko te rangimārie te tata ko te aroha te puna ko te toka i wero ia e Mohi te pou e renga atu e ai. A kite atu i te tauira o te waiata e kōrero rā mō te waka e haere ana i runga i te wai. Ka kī atu ko te aroha anō te punga, ko te tika ko te pono, ko te hoe o muri. Ko tēnei mea te rangimārie te tata nei ka raru te waka koia anō te mea e whakatika nei tōna haere. Tīkina atu ko te tauira o te waka e rere nei. Tīkina atu ko tōna tauira i runga i tēnei tangata, otirā, o tōna hua, o tōna taonga, kia puta, kia tere, i runga anō i ngā tai o te wā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ko Rua Kere Hond tērā, nō Taranaki whānui, kaikōrero mō te iwi o Te Ati Awa, nei te whakautu a Ruka Broughton. Te wā o te rangi ko te ware tēnā i taea ai e Tonga i runga i te taiwha e rā. Nā te kā ui tara i oe oe te ui tāia ki te rangi ka kikiwa kei runga tāia mai wiro ki ui te kaiwara. Tāia mai miro ki roto o tōna ware ko ki ki ake ai koe. Tomokia atu rā ka wera mai a Ripe, e Ruipe, e tīrara mai nōna ki runga o te roro ka rokohina atu rā ki te roro o te ware. E rima ko koe tēnā. Ko kawea o wairuatia mai nei koe, i tomokia e koe ko tēnei o ngā ware. Kua miia koe e te paepae tapu o te au kāinga. Ka ono atu ki a koe e kuia takoto mai rā i roto o te waka tō ea. I raro i te maunga rārā, i a Maungārangi, i tō awa i a Ōtara, i tae ake te kaurangi a Iritana, I tae atu hoki a te kaiwhakahaere matua o o te koanga ki a koe. Ki tangi ia koe, ki poroporoakina koe. Ko koe te kaiwaka ako i tō marae, i Terere. I whakatauiratia e koe me pēhea te kōrero Māori ka tahi ka rua. Ko ngā tikanga o runga i tērā marae, Ngāti Ngaere, ko koutou kei te tangi, ko tātou kei te tangi. Haere e koe. Ka tūngaro atu i te tirohanga kanui e rangi mamao ka taka atu ki tua o Nukutaurua, e kore a muri e okia. Ngāti Ngaere ki tīkina atu e au ko tērā o ngā whakataukī kōrero e mea ana, E uru kahikatea ki te ngaere, E uru tangata ki te pā. Ka whakamāoritia e au te tikanga o tērā whakatauki ka pēnei te whakaari mai kia. Ko te take e noho tōpū ana tērā rākau i tawetawe o te ngaere o te wā tapu nui a Tāne e pēnei. He pāpaku nō ngā paiaka o tērā o ngā rākau. Ka toro pāpaku nei ki roto o Papatuanuku. Koirā i noho tōpū, noho rōpū, noho whānau, noho uru. Ai tērā rākau ka tīkina atu tērā whakatauiratanga e ngā mātua kātahi ka whakaritea tātou te kaupapa tangata ki tērā o ngā rākau matua. Hala mai e te whānau, a Erima. Hei konei mātou kei ō koutou tahataha. Ko koutou ka tangi, ko tātou ka tangi. E tika ana te kōrero a Ruakere. E tika ana te kōrero a Te Pae. Ko tō pāpā i te wā i a ia. He uri rangatira, he uri ariki. Ā, e rongo ake ana ai. Tō koutou tupuna a Taemi, moe ana i tēnei papa o te whare. Katoa ngā taniwha o te motu i taetae mai rātou ki koneki, ki wānangatia Tapuwaenui, a Tapuwairangi, a Tapuwaitiritiri o Matangi otirā te oranga tonutanga o tō tātou reo. Hei te kitea, hei te kitea, e te ware tapu o Ngāpuhi, mai i tō tupuna i a tau, Hēnare, e kei o, ki tō koutou koroeke, ki a Tāemi, e tae rawa ake ki tō koutou pāpā. E kei o i roto i ngā whakatupuranga ki a koutou. Tēnei nau mai. Nau mai koutou. E tika ana. I au e uri haere nei, ka uri haere, ka kite atu au i a koe. Kei wērā koe, tā Apirana Ngata. O, kei konei koe. Kei konei koe. Ngā kōrero, ngā hekenga i roto i ngā whakapaparanga kōrero. E koro, e te tipua. Mate atu e tētē kura e tika ana tērā kōke kōrero. Whakawāteangia koe e Rima, ana i te mea tuaono. Ka mai rā Wayne, ko koe tēnei, ko koe tēnei, ka tika hoki, ko wai kē atu, me te kite atu kau, ko koe kei tēnei, ko koe te toi au i tēnei wā, ko mātou. E ringaringa e, e waewae noa iho e kaimahi. Tēnā rawa atu koutou te tae mai. E te tini e te mano. E ngā tari o te kāwanatanga, tēnā koutou. Michelle, tēnā koe. E Te Puni Kōkiri. E te kite atu au ki i a koe e te rangatira o te tari toko i te ora, me koutou katoa ngā pirihimana koutou. Ka whakaaro ake koutou e a te take kare au mihi ki tēnei ta, ako au tēnei. O e ana koe i tēnei ta. E ana koe i tēnei ta e Ruka. Ka rau pirangi ki haere pani noa e o mai. Haere kuri mai te wāna a Erima me te kaiwhakahaere matua o te Koanga Reo me tō tātou kuia Iritana. A me tō tātou Minita a Te Ururoa. I kīia ai tōna kōrero. Ko te whatitiri ki te rangi, ko Te Arawa māngai nui ki te papa whenua, mai Maketū ki Tongariro e mihi ake ana. Me te aroha ake ki te ngaronga atu o tērā o tātou o Mauriora. Taku tūnga atu i te marae, i roto o Mātaatua, Ina tae rā mea ake au, 13 te pa ake te pakeke o Mauriora kātahi ka ria atu ai a ka wāngaia e wai, e Te Iuka o te Rangi, Hohepa, ki tō tātou reo. Ka mutu, ka wiriwiria, toko nui, toko maa, toko pae te unga, ka karangatia, engari toko iti ka wiriwiria. I wiriwiri a Mauriora kātahi ka whāngai a Māngātia ki ngā karakia, ki ngā whakapapa, ki te unutanga i kīia iho ai ko Te Arawa tērā. Mārama tonu atu ai a kua wiri haere ai te kaupapa kōrero ki wētāi e hihia te whakairo i te takiwā ki te kupu kōrero āngai pū anō nei e koroeke e takoto mai ana e rī ana i runga i te pātū o te whare. Koia te mātāmua o tō mātou reanga māku e kī ake. Ka ngaro atu nei a Ipe nei e rima koutou, te unga mārama. Ka noho mokemoke rā te motu. Māringanui kei konei koutou e ngā mokopuna. I matakitetia Me pēhea ora tonu ai tō tātou reo i roto i ngā tau kei mua i te aroaro? E te unga mōio, e te koroeke o tēnei whānau, e tā Emi mā. E kara, Iritana, kei te kite atu au i a kōrua. I konei, kōrua pea, ko wai atu i konei i taua wā rā, kare au i konei, e mokopuna rawa. Engari ko tāna, kei te kite atu au i a koe, Julian, ana ko tātou tēnei. Pēnei e pātai tāku, kei te mārama ngā kōrero. He te take i tō muri rā koe. I moho rā mātou e tatari ana ki a koe. Tēnei e pekepeke haere atu ana ki Amerika, ki whea rānei. Hoki mai rā ki te kaupapa, hoki mai rā ki te kaupapa. Pēnei. Ā, ā, kāore kore ko te rōpū Reipa tērā. E, hoki mai ki te Pāti Māori, kei te au ki te Reipa. Ka tae atu noa koutou, nā i tara, e rā rupa, kei konei kei te rōpū Māori. Te whai o tō neketai. Ana kei te kite atu koe. E ka. Engari te pounamu. Hoi anō, i whakaaro ake a Ruka, kei taima rawa ngā kōrero. Kei mai rawa ngā kōrero engari e nui te aro. Nui te aro. Tuarua, e hoki koe i waka noho tuarua i a au ki runga i te kōmina, te taura whiri e hoa i reira au te wā tata. Whakatei te taenga mai o te tono a tēnei na ka eruka, ara mai koe ki hei kumi, hei kaiwiriwiri ki runga i te kōmina. Ha, i reira au i te tau 1992. E rau e kuraku ana. Katahi ka mea mai e tana tari ki a ku mutu koe. E hoa! E rua wiki ki muri. Katahi ka mea mai. Ao kau me no atu koe. Ki te epeta marano. E hoa, e atu. Oia. O neke tai. A, me neke i ngā kore. Nō reira rā, kei me te pirihimana rā o mua, a Luke. Mea mai e ia ki a ao kao, kaua ko koe. Ko tētehi o rare e, e Ruka, oh, ko Tueru. E Ruka, kaua e tino whakataima i ngā kōrero, me kimi āhuatanga whakakata. Ehara koe i te koroua. E tika tā. Ngā reanga o ēnei rā, tēnā koutou e ngā mokopuna, ngā kura kaupapa. A tatū atu ki o tātou wānanga. Ko rā i ngā kōrero a Ruka. Kāti i konei kei te kimi atu au i tōku iwi. Konei rātou. Nana, kōti i a koutou ngā kaiwhakamārama Māori te whakaako i ā koutou tāngata o ngā tari kāwanatanga nei ki te waiata. Oh, ka pai tērā. I a au e kōrero iti nei mā rātou e whiriwhiri e waiata mā mātou. Nō reira, wiri noa tō tātou piri. Mea tēnā koe! Kei kei koe rā koe e tutu ai. Rei ngā koro, tēnā koutou. Tēnā koutou. Kia ora tātou. Hei whiringa. E mai mai aroha ki a tātou. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Hei rā. Ā, kāti ko Ruka Broughton tērā o Ngā Rauru, ā, me tana mihi ki a Ranga Mītai, tētahi kuia o Te Whakatōhea i mate i ngā rangi tata nei, ā, me tana whakakata i te iwi mā te raweke i a Peeni Hēnare me tana rōpū tōrangapū a Reipa. Nā rātou i takaroa ai te tīmatahanga o tēnei o ngā hui. Ā, koirā hoki te āhua, te wairua o te Māori. Anei a Peeni Hēnare. Moana i pikopiko i whiti te niho o te tupua whakatetea. Kahore te tangata i karanga i a koe kua riro ngā tāngata ki wīwī, ki wāwā, ki pūpūwāhie, ki wāhie kore. Ki taku matua e kī a te ngarangara e kī mai nei e kāre au he toa he katoa ahau. He rākau whakawhana ka rongomānia ki te kāwhia ka mau ki te tītī pārāwanga. Kōhiti atu ana ki tāwāhi ka tangi mai ai taku, taku, take, taketake. Mā wai rā e karanga mai? Ko ngā kauri tūpatapata o Rangiaowhia ka tere te tai taputu ana te whakaara. tāna ukunga ko Parawhenuamea, ko wai hoki ia i kauria mai i te taratara o te kuru nāna i whakairo ai te moana tihe wā mauri ora. Ka kapohia ake ahau i te kupu kei roto i taua karakia. Ko te Parawhenuamea koinei tātou e kite atu i te ao nei. Ko te ao kikokiko, ko te ao matemate. Nā, kua whakahua mai tō tātou whare i ngā tini aitua o tēnā maunga, o tēnā awa, o tēnā kāinga o tātou. Ka whakakotahi ai tēnei i ngā aituā maha. Ka tukuna atu te reo tangi, te reo poroporoaki atu ki a rātou kua ngaro atu ki tua o te ārai. Nō reira, haere atu rā koutou katoa. Haere atu rā koutou, kia whakapiki atu rā koutou ki te whakamaunga kekete, e kekete mai ai te kekete, e ara mai ai te ara. Ka takahia atu rā koutou ki te roa o Tāpokorau, te huarahi i heke ai a Māui ki te pō ki te anu mātao. E Pāpā, e ko, e rātou, anā, kua waha mai nei e tōku tuakana a Anzac i te ata nei. Ka tangi tonu tēnei me ngā hoa mahi o Whakaata Māori. Anā, ko tātou katoa te iwi Māori e tangi nei. Haere atu rā koutou. Ka whakaaro ake mātou o Ngāti Hine o Ngāpuhi. Te matenga o Pāpā, ana, he parawhenua mea. Kua kite i ngā tini aituā ki roto tonu i a mātou o te whānau Hēnare, ana, tae roa ake ki roto i a mātou o Ngāpuhi. Nō reira, kei te auē tonu tēnei, kei te tangi tonu mātou, otirā tātou. Nō reira, kāti ake te wahanga ki a rātou. Ka whakaaro ake ahau ki ngā kōrero me ngā kupu kei roto i a au o Ngāpuhi. Nā, aro atu ki te kaupapa o tō tātou huihuinga i te rā nei, ko te reo te take. Nā, ko tō tātou kaupapa ka whāngaihia te reo Māori ki ngā mātua. Nā, te, I āianei nā ka rongo atu ahau i te reo o tōku pāpā e mea atu ana, anā kei roto o Ngāpuhi, ehara i te mea he whāngai. Kāore, me hūhare te reo Māori ki ngā mātua o te kāinga. Kāti, koinā tāku e mea atu ana ko te ātaahua o tō tātou reo Māori. Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea koe, ka āhei koe te whātoro i te ātaahuatanga o tō tātou reo Māori. Nō reira ki tō tātou kaupapa ātaahua. Ka whakaaro ake ki ngā kaupapa kōrero e pā ana ki te hui taumata ki roto i ngā tau 80. Anā, ka tukuna atu ngā mihi ki ngā whāea, ki ngā kuia, ki ngā māreikura kei roto i a tātou. Ahakoa ko ngā waha, ko ngā ingoa kua wahaina ki roto i tō tātou whare, anā, ko ngā whatukura. Ka whakaaro ake ahau ki roto i ngā pā harakeke o te kāinga, ko koutou rā tērā e ngā wahine, e ngā toa. Kua kōkiri nei tō tātou reo ki ngā taumata i wawatahia ai e ō tātou mātua, e ō tātou tūpuna, kāti ki a tātou. Ki a tātou katoa tēnā koutou. Ka tapae au ki te rongo atu i ngā kōrero e pā ana ki a Pāpā. Ōna mahi katoa, ōna tapuwae ki runga i te mata o te whenua. E te Pāpā e Ruakere, e kōrero ana mō te arewhana. Ko tētahi atu āhuatanga o te arewhana, he mea mataku ki te kiore. Anā, ko ngā kiore, ko ngā kiore kei roto i a mātou o Ngāpuhi e mataku ana a Pāpā. Ka tere wawe atu ki roto o Pōneke te kai i ngā take nui o te ao Māori. Engari, kei te kāinga tonu ko ngā kiore e teretere haere nei. Kāti a taihoa ake nei, Ka kite i tētahi arewhana ehara i te mea moehi nei te kiri, ehara i te mea he mataku ki te, ki te patu atu i ngā kiore e tere nei. Kāti. Mō ngā maharatanga, mō ngā kōrero, mō ngā whakaaro i utaina mai ki runga i a mātou, te whānau Hēnare, otirā mātou o Ngāpuhi, o Ngāti Hine. Me kaua tātou e pōhēhē, āe, ka mea atu he arewhana nō roto o Ngāpuhi. Engari a Pāpā, ka tau mai ki runga i te maunga o Hikurangi e noho mai nei. Hei roto i ō mātou whakapapa, ka tuituia ki roto o Ngāti Porou, o Rongowhakaata. Huri tū atu ki runga o Kahurānaki, arā, kei roto o Ngāti Kahungunu, Nā, ka tuitui anō a Pāpā ki roto i tērā pākau o te ika. Ka tau iho ki roto i te awa nui o Waikato e tere nei. Nā, ko ngā rārangi kīngi, ā, ka āhei e Pāpā te tuituia ki roto i a rātou. Nā, ki roto i a au nei o Tāmaki Makaurau, ko Ngāti Whātua tērā. Nā, te kuaha o te whare tapu o Ngāpuhi e kīia nei. Koinā te rarahi a Pāpā. Koinā te roroa a Pāpā. Nō reira e harikoa ana kua tae mai mātou kei roto i te poho o tō tātou whare. Kāti, ka waihona ake ngā kōrero mō tēnei wā. Ka tukuna ngā kōrero ki tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I runga rā, homai kia mihia i te tūāititanga ka hewa te ngākau i ō mata i te wahau e hoki ki te iti he mahi mō te tinana ka hua ahau e te iwi he mahi pai tēnei ka hore ia nei he tīkaro manawa patu ngā wai hoe mai nāu rā e te Atua hei huna i te tangata ka ngaro i te ao nei he huri nā raro ngaro mai huri atu tēnā koutou e te iwi Te waihotanga iho a te hunga kua mate, e arohatia nei e. Āpiti ono tātai hono, e koutou kua ngaro atu rā, kua hopia nei koutou i te hopi a te tūpara, ka hinga, ka tau ki raro. Haere atu rā koutou e ngā mate, haere, haere, haere. Āpiti hono tātai hono ki a tātou e hui tahi nei. E ōku rangatira e te pāpāiruka, i te Rāhoroi i ara ake ahau ki roto i te tāone nui o Amerika. Ka piki ake ahau ki runga i tōku hōiho, ana, ko atu i te 28 hāora ahau ki runga i te hōiho, tau au ki roto o Aotearoa i te ata tonu nei. Koina te take e tōmuri mai ana tēnei koretake. Kāti, ko te mea nui ka hoki mai ahau ki roto i te reo o tō tātou kāinga. I a au ki roto o ngā tāone o Amerika, rawa au i rangona atu i te reo o taua whenua. Nō tātou hoki te waimarie, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ā, koirā te whakautu a Peeni Hēnare ki te whakapae a Ruku, ā, nāna tātou i whakatōroa i tēnei rā. Ā, a Peeni hoki i rongo koutou, i Waioming a ia, e karore haere ana. Karaunu i a mua wake roto ake Tāne mā uta ki te waiao ki te ao mārama E rongo whakairia ki runga Torutoru a uti whakamaua kia tīna, tīna, hui e, tāe. I tēnei wā ka uri te, te rākau kōrero a ki tō tātou kaiwhakarite, tēnā koe a Juliet, tēnā koe Te Aute. Tēnā koe Te Aute. Kia ora tātou. Tēnā tātou i tēnei rangi mokopuna, i tēnei rangi paihuarere. E ai ki ngā kōrero, 100 tāngata noa i whakahoki kōrero mai me te kī mai, āe mārika ko te haere mai au ki tēnei hui. Ā, e titiro ana au ki tō tātou whare, ko tātou tēnei e noho apiapi mai nei, e noho āmī mai nei, te karapīpiti mai nei ki tō tātou whare, e kore pea taea te aro, te aha, tā te mea, kua aroha nui ki te tangata, te ingoa o te whare. E aroha nui atu ana ki a tātou, koutou katoa kua pae mai, nau mai ki tēnei takiwā, nau mai ki tēnei marae, Nau mai ki tō tātou whare e tū takotako ana i te rā nei, nau mai ki tēnei hapori toa ki te Pere Hutupōro Rīki. Ko te kaupapa ia, nāna tātou i pahere kotahi te ata nei, he whakarewa i te wiki whakanui, whakamānawa, tūhāhā i tō tātou reo onge kāmehameha. Ā, kia mōhio mai rā koutou, arā noa atu ngā umanga, arā noa atu ngā uepū, arā noa atu ngā rōpū e tautoko ana i te kaupapa. Ko ngā mea pēnei me te tāhuhu o te mātauranga tāku e kōrero ake nei. Ko Te Puni Kōkiri anō hoki tērā e kōrerohia ake nei. Ko te whānau āwhina, arā, ko te rōpū Plunket, tērā te whakamihia rā e tātou. Ko te umanga o KE Design tērā e tautoko ana i te kaupapa. Ko te kupu o te rā tērā e rere mani noa iho nei i runga i te pouaka whakaata tērā e hāpai ana i te kaupapa. Ko te reo irirangi o Te Āti Awa Toa tērā e whakapāho tika atu ana, e whakapāho mataora ana, e whakapāho arorangi ana i tā tātou hui ki te motu whānui i tēnei wā. Ko te pou tāpeta o Aotearoa, Niu Tireni, tērā e tautoko ana i te kaupapa, arā, ko te kāhui tika tāngata anō hoki tērā i te iwi e, e tūhāhā ana i te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori i tēnei tau. Nō reira, kia kaha te whakahahā, te whakamihi, te whakamānawa i ērā rōpū katoa. Ā, kia mōhio mai rā koutou, e whakapāho mataora ana anō hoki tēnei huihuinga Mā te ipurangi, arā, mā te pae tukutuku o Te Taura Whiri i te Reo Māori, www irakati Te Taura Whiri irakati govt irakati nz, nō reira e te iwi, mehemea kāore anō koe kia panipani i te kanohi, e pai ana. Kei te kitea tonu koe e tō iwi, e tō hapū, e tō whānau i tēnei wā tonu. A kāti, kia huri ake ki te kaupapa i kōrerohia e Ruakere mō te waka reo Māori nei. E kīia ana, arā noa atu ōna kaihoe, Ko tātou katoa tērā. Tātou te whakahiato tahi mai nei i tēnei ata, tēnei ka mihi. Ā, mā hea mai i te toi hau, mā hea mai i te toi hau hou o Te Taura Whiri i te Reo Māori, hei pākarukaru i ngā kōrero ka whakaputaina e Te Taura Whiri o te Reo Māori mō te hui nāna ianei tātou i whakakotahi i tēnei ata. Nō reira, nā Te Aute i pākarukaru, ka riro mā Tipene e whakahoki. E kīia ana te kōrero kia whāia tonu rā ko te urunga o te rā ki runga Hikurangi ki a Hinematioro. Ko te uri tapairua porourangi nāna i āki mai ki waho, ko Ngarangikahiwa, e, ko Te Kani-a-Takirau e puta ai te kōrero ehara taku maunga i te maunga nekeneke, He maunga tū tonu e te iwi, ko te toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori, ko Tākuta Wayne Ngata. Kia kaha te whakahaha! Kei te whare tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E kara, ka hoki ngā mahara ki ngā kōrero i kōrerotia rā e tō pae, te huihuinga o te pakeke ki roto i tēnei whare tonu nei, ā, te kōrero, te kōkiri i ngā kaupapa mō tātou te Māori, otirā mō tō tātou reo. Ka mihi. Otirā kei ngā kanohi ora o rātou mā. Ā, tēnā koutou ngā waha kōrero i tō tātou reo, i ō tātou reo. Huri, huri tō tātou whare. Me kī pēnei te kōrero, nā Erima i tūreiti ai tātou i tata nei. Ehara i a Penny. A hoi anō, ā, mā Erima anō a e whakatere ake. Ka mihi ki a tātou mokopuna. Ēnei nei, E Lala, ā, nā rātou tātou i whakatau ki roto i te whare. Ā, i tō rātou whare, tō tātou whare, whare e arohanui nei ki a tātou. Nā reira, huri, ā, tō tātou whare, tēnā koutou. Nō te ao hou ahau. Pēnei nā, ka haria mai te pepa hei pānui māku, hoi anō i mau i runga i taku waea kei te kimikimi ake. Ā, me te mea nei, mahue i au aku mōhiti i roto i te waka. Me mea ka hapa aku kōrero, ā, nā tētahi kē atu. Nā reira, tēnā koutou. Ā, kei te haria mai e, e Tere ināianei. Kia Tere, e Tere. Kei te pai, kei, kei konei. Hei te mea ka whai au i ngā kupu, engari, ā, kia pōhēhē mai koutou, ā, he, he mōhio te tangata nei. Ā, kua kōrerotia ngā, ngā kōrero mō te 40 tau tātou e kōkira nei tēnei take kei te koka Iritana. Ā, ka mihi ki ngā kaupapa nui i hua ake ai ai ērā kōkiritanga. Ā, nō te, te wā tonu, ā, i whakarewahia ake nei tēnei mea te rā, ā, o te reo Māori kōrerotia rā e taku pae. Ka huri ko te rā hei wiki, ā, taihoa nei kia tau. Ā, ko tātou, ā, ko ētahi o tātou ko pērā, ā, kei muri tonu ētahi, ā, taihoa nei. Nā reira, ā, ko 40 tau, ā, tātou e whakanui ana i tēnei mea te wiki o te reo Māori. I runga anō, ā, i te, te kakari, i te kōkiri, i te kaupapa. Nā, ka haere ngā tau, kua hua mai ngā momo āhuatanga hei whakanui, hei whakamiha mā tātou. Kia kaua tātou e noho katoa i te pōuri o tēnei me te whawhai. Engari tērā te hua e kite ake ai, e hua ake nei tātou i roto i te whare nei, ā, me mihi rā ka tika. Ā, nā reira, Kei pōhēhē koutou, i tīkina atu tētahi whakaahua, ētahi whakaahua hei tohu. Nā, kāre pea te kite atu, when? Kei hea? Ah. Mōhio au. Ai, te mōhio, kei te mōhio a Te Aute te whakamahi nā mea rā. Hoi anō, uh, ko Whina me te mokopuna, me tana mokopuna. Tīmata nei te hīkoi, hei te mea ko te hīkoi mō te whenua anake te take, engari mō te reo, mō ngā kaupapa Māori, mō tātou tonu. Ko taua hīkoi tonu tērā, wētahi o koutou, ā, i hīkoi. Ā, me pēnei pea te koro me hīkoi tonu koutou. Hoi anō. Taihoa. Ā, i hīkoi. I taua hīkoi, kei te hīkoi tonu tātou i taua hīkoi, rā kē, he 40 tau neke atu kei mua tonu i a tātou hei hīkoitanga, hei omanga mā tātou. Nā reira, Ā, ka mihi ki tērā kaupapa, ki tēnei whakaahua e tohu nei, e tohu nei, ā, i te whakaaro rangatira, i te whakaaro hoki o ō tātou rangatira o te wā. Ā, tae noa, ā, ki tēnei o ngā whakaahua ka hurihia. Ā, hei te mea ko te ao hou, engari ko te ao e noho nei tātou. Ko ngā hua o te kakari, ko ngā hua o te whawhai, ko ngā hua o te kōkiri i ngā kaupapa mō te reo Māori, tēnei e tipu nei, tēnei e rea nei, tēnei tātou e kōrero Māori nei ki a tātou anō, ki ā tātou tamariki, ki ō tātou mātua. Me pērā tātou, ka tika. Nā reira, ka mihi ki ngā tohu nei. Hei aha, hei tohu, ā, i ō tātou tūmanako, i ō tātou wawata, i ō tātou mahara, hei tohu anō hoki, ā, i ō tātou, i ā tātou mihi nui, ā, ki tō tātou reo, me kōrero. Me kōrero. Nā reira, ā, ka nui ngā mihi ki a tātou katoa, ā, ko whāiti nei ki konei, ki Waiwhetū, ā, ki te whakanui i tēnei tūāhuatanga. Me te aha, ā, ka mihi hoki, ā, ki te hunga. kawe i ngā kaupapa ki mua tonu, ā, i te whare e noho nei waku rangatira nei. Ka mihi rā ki a kōrua, ā, Te Ururoa, kōrua ko, ko Penny. I kawea ki reira, ā, e koutou, ā, Te Atiawa. Kia hoki ngā mahara ki a Hana, kia hoki anō ngā mahara, ā, ki te hunga E kīia nei ko Ngā Tama Toa, ko Te Reo Māori Society, ā, ko ētahi, ā, e oreore tonu nei ko ētahi kua riro. Kei warewaria tātou. Ā, ko te mahi nui i mahia rā, ko ngā kaupapa i whārikihia ki mua, ā, i te kāwanatanga, tēnā koutou ngā tari kei konei te rā nei. Tāhūhū mai, Ā, Plunket mai, ā, kei wareware i au ki te au i te pirihimana, pirihimana mai, ā, pāho mai, ā, koutou katoa, koutou katoa e, e kaha nei, e pakari nei ki te kawe i tēnei kaupapa. Nā reira, ā, ko taku mihi whakamutunga, ā, Ki, a, ki te rima nei. E hei te mea ki a ia ake, engari, a, ki ana nui, ki ana rahi, a, nā rātou i pīkau te kaupapa i te wā i a Matutaera, a, koia tonu tērā i noho ai hei ringaringa mō tērā pāpā anō o tātou. Ā, kia Tīmoti, a he kaha tonu nei, e kaha tonu nei. E a Patu, ā, huri mai ki tēnei, ā, kua riro nei i a tātou. Hoeno, ahakoa riro, ā, kei te oreore tonu, ā, wana kupu, wana tohutohu i waenganui i a tātou i tēnei rā. Ā, hāunga anō tana whānau engari tātou katoa ngā uri wana kōrero. Ngā uri wana kōrero, ka mihi ki a tātou katoa i roto i te whare nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Whakarongo ki te reo Māori e karanga nei. Whakarongo. Ā, koirā te kōrero a te toihau hou, a Wayne Ngata, e whakakī nei te tūranga o Ērima Hēnare. Āhua tūtea a koroua i te wā i te kore pepa. Engari i te āhua tonu o te Māori, he koi te hinengaro. Ka taka mai he kōrero ki a ia, ā, me te whiu anō hoki i ngā kōrero waenganui i a Te Aute me Tīpene. Ā, me taku pātai anō hoki, ā, he aha hoki tērā tikanga? He pai ake te haere ki te kura Pākehā pēnei i a au nei, Tāmati, kāre au i haere ki te kura Māori, haere au ki te kura Pākehā. Nā, i tōtika anō taku whakatipu. Hoi anō kia hoki ake ahau i te iwi ki te whakarāpopoto i ngā kōrero i rongo au i te ata nei i roto i te pōhiri. Ka tīmata atu i a Kura Moeahu, i tākina e ia ngā karakia e ngā karakia kawa i te whare, kawa i te waka. Ā, ka whakahua ia i tētahi o ō tātou tini mate i hinga i ngā rā tata nei. Ko Anzac Pikia tērā kairipoata runga o te pouaka whakaata, ā, kua, kua mate i, i, i ngā rangi e rua kua pahure ake nei, ā, ka tautoko hoki i a ia i roto i tērā o ngā mihi ki te hunga mate. Ā, ka kōrero anō hoki e ia mō ētahi o ngā rangatira o mua, nā rātou te reo i kōkiri i roto tonu i tēnei whare. Ā, ko Tā Hēmi Hēnare tērā, ko Hēnare Tūwhāngai tērā, ko Ruka Broughton Pakeke tērā. I roto rātou i tēnei whare i te wā e huia ana te take nei mō te reo. Ā, muri mai i a ia, Ka tū mai ko Ruakere Hond, ā, me tana kupu matua i puta, ko Te Arewhana. Tana ingoa karanga mō Ērima Hēnare, me tana whakamārama, ehara kau mō te tupu o te tinana, mō te roa rānei o te ihu, tētahi atu wāhanga rānei o te tinana, engari mō te kore e makere atu o te kōrero i te hinengaro. A ko Ērima tērā. Ā, me tana wero anō hoki ki a Wayne me te minita, ai a Te Ururoa, ā, kia mataara rāua he mahi nui kei runga i a rāua. Ā, ka whakawhiti te rākau kōrero ki a Ruka Broughton pakupaku. Ā, me tana mihi tuatahi ki a, ki a Ranga Mītai, e takoto ana tana tinana i tēnei wā i raro i te take o tōna maunga o Maungārangi, i te marae o Te Rere i roto o Te Whakatōhea. Tērā kuia kaha ki te kōkiri i te kaupapa o te kōhanga reo, ā, ko Ruka hoki tō rātou kaikōrero. Ā, ko Peeni Hēnare te kaikōrero whaka, whakamutunga o tērā taha, hei tū ki te whakahoki i ngā mihi. Anei anō a Julian Wilcox. Koutou o Hikurangi Nama B, tēnā koutou. He kitenga kanohi, he hokinga mahara. He rawe ki a au te kite atu i a tātou tamariki mokopuna e noho tahi mai nei. Ka hoki aku mahara ki te pāpā ki a Richie. Te kaumatua i napinapi i a matou, otirā ngā tamariki o tēnei takiwā i a mātou e tamariki nei, ka tangi te ngākau. Engari he rawe te kite atu e ora tonu ana ōna manako, ōna wawata, ōna tūmanako. Kei aku whaea tēnā koutou. Kia ahatia kia haere tonu ā tātou mahi. E whakarongorongo nei aku taringa ki ngā waia pohutu mai rā i te roto nui ā-Kahu. Ko Hinemoa pea e kaupō-ito atu ana kia tū tana kai, te rawa māngai nui, Ngāti Rangiwewehi, e tau nei. Koia rā pea te whakatinanatanga o te kōrero, e mea ana, me oti a koe tonu ake ko āu mahi whakaora i te reo, ka ora i roto i ngā tau, ka ora i ā tātou tamariki, ka ora i ō tātou mokopuna. Ātia he kautautoko koe i te Pāti Māori, i te Pāti Rēipa, i te Nāhinara, i te Kākāriki, i te aha noa atu rānei, ahau e Christian Conservative. Arā ko taku neketai. Me whakanui tonu tātou i tō tātou minita e kōkiri tonu ana i te ara e oro tonu ai tō tātou reo i roto i ngā rā, i roto i ngā marama, i roto i ngā tau. Ko te panekiretanga koia tonu tērā, ko Ngāti Rangiwewehi, koia tonu tēnā, ko te whare kōrero o Te Arawa whānui tonu, koia tonu tēnā. Nō reira e te iwi, ko tō tātou pūkākā e haere ake nei, i a tātou ngā kōiwi pūngātatatata e whakameremere mai ana ko tō tātou minita take Māori, arā ko te Hōnore Tūruroa Flavell e te rangatira. Tēnā koe, kia, kia kaha te whakahahā. E te whare, tēnā koutou katoa. Tēnei te tū whakaiti ki mua i a koutou i tēnei rā, ahakoa ko au tētahi kua noho hei minita mō ngā take nui o te ao Māori, ā, kei te koropupū ake te anipā, ā, ki te tū ki mua i a koutou i tēnei rā whakahirahira. He aha i pērā ai? Ā, kei te kōrero tātou tuatahi mō te, mō te tipua nei, mō Erima. Ka rua, kei te kōrero tātou mō te kaupapa i ngākau nuitia ai e ia i te wā i a ia, ko tō tātou reo. Ka mutu kai te mataku, kai te anipā, i te mea kua rongo ake ngā take kōrero, ā, mō ngā take kōrero i heria mai nei ki roto i tēnei whare i ngā tau kua hipa e te ao Māori. Take whenua, take reo, take raupatu, Take o te ao Māori, koinei au e kī nei, tēnei te tū ake, he tū whakaiti ki muri o koutou i tēnei rā. Hei te ao Māori, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kua kōrerohia te āhuatanga o te hunga kua ngaro atu i te tirohanga kanohi. Kāore aku kōrero i tua atu o ērā kōrero. Engari anō a Erima, engari anō a Erima, i te wā i a ia e takatū ana i te mata o te whenua, ko te reo te kaupapa nui ki tōna ngākau, ko tana iwi he take nui ki tōna ngākau, engari ko tāna mahi i ngā wā katoa he whakanui i te ao Māori. Ahakoa A ka hoki nga mahara ki te te po whakanui i nga tohu Maori, na Erima ahau i tuku ki Muitaro te marea ki te tuku i nga tohu, me taku pātai he aha ia, he aha te take Nāna ahau i, i whakatū ki mua i te aro o te marea. I pērā rawa ia ki taku hoa rangatira, ko tāna, ko te whakanui i te tangata. Koinei te tangi o te ngākau kai te whānau, pēnei, i kōrerohia ēnei kōrero i runga i tō marae, tō tāua marae, kai te pērā anō hoki te āhuatanga o te ngākau i tēnei rangi tonu nei. Ka tangi ake ki a ia koia tērā kua riro. Engari, arā noa atu rātou. I kōrerohia rātou i te ata nei. Arā, ā, kia, kia mauri ora. Kai wareware a tātou ko Uru Makaawi o roto o Ngāi Tūhoe, ko Pārae, ko Pārae, ko Tamahuata, ā, ko, ko Materoa, ko Henrietta o roto i te kōhanga reo, ko Api, ko Api. Arā tērā hunga, te hunga i kaha whakairi nei tō tātou reo ki te taumata e tika ana, ā, ka mutu nō tātou nā whiwhi. Nō reira, koinei te tangi ake ki a rātou, waiho rātou ki okioki. Ā, kua huri mai ki a koutou katoa i tēnei rangi, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ā, Iritana, e, Kahurangi Iritana, ā, he pou mō te kōhanga reo, ka mihi ki a koe, otirā, ki toa ringa katau ināianei, ki a Kata Kararaina, tēnā koe, tū hei pou mō te kōhanga reo. Ā, ka mutu, ā, ka, ka mihi rā ki ngā kōmihana, ki a Rāwinia, ki a Hinurewa, ā, nā mea i konei, tae rā anō ki te, ki te neketai whero nei, ki a Ruka. Nō reira, ka mihi, ka mihi ki a koutou katoa. Ā, Kei te kōrerohia ēnei tāngata i te mea e tika ana nā kaikōrero. Ehara i te mea ko te reo whakaako tā tātou e kōrero nei. He wāhi ki te pouaka whakaata, he wāhi ki te reo irirangi, he wāhi ki ngā kaiako, he wāhi i roto i te whare pāremata. Ehara i te mea ko te wāhi kotahi te wāhi e tika ana mō tō tātou reo. Kāo. Kei ngā wāhi katoa. Nō reira, i au e tū nei, e tika ana kia tuku i ngā mihi ki a Anzac, koia tērā i kawe nei tō tātou reo i te pouaka kāta. Ka tangi ake, tamariki tonu atu, engari tē taea te aha. Ka mihi rā ki te kapa haka, kaha ake, ka kaha ake rātou ki tērā i kitea mai ai te papa, tā, papa, papa whutupōro i te wā i a Te Aute, kaha nei tēnei hunga, engari anō a Tīpene, ā, nō reira ka mihi rā ki ngā tamariki, i kaha nei ki te haka pōhiri, ā, Mō ngā, mō te wā roa nei, ka mihi rā ki a koutou i puta mai tēnei rangi. E hoa mā, kua whānokohia katoatia ngā kōrero e ētahi. Nō reira, kei te noho nei au me te whakaaro ake, āe rānei me ngāwari te kōrero, āe rānei me āhua mārō te kōrero. Ā, hoi anō, me ngana nei au ki te, ki te kimi i tētahi huarahi hei whāinga, ā, hei whakatakoto ki mua i a koutou. Me te mōhio anō hoki anei ētahi o ngā tari o te kāwanatanga e noho i te kore paku mōhio nei ki te tikanga o ngā kōrero, ā, hoi anō, hoi anō, ā, ka kōrero au ki a rātou āpōpō. Ā, tērā wiki. Ā, engari ka mihi rā ki taku tuahine kia mārama, ki a Penny e noho nei i te whare pāremata. Ā, ko tātou kei te mōhio ki ngā taumahatanga, ki te kawe i tō tātou reo i roto i te whare pāremata. Engari, kei te pai, kei te pai. Ko te mea nui kei te kōrerohia te reo Māori i roto i te whare pāremata. Nā, kāti, me, me hoki mai rā anō au ki ngā kaupapa, ngā, ngā kongakonga i waihotia mai ai ki au. Ā, e tika ana kia whakanui te āhuatanga tā tātou noho i tēnei whare, ā, i te mea, i ngā tau kua hipa ake, ā, ngā take katoa i kōrerohia i tēnei whare, he take nui whakaharahara. Ā, e tohungia ana i roto i ngā whakaahua nei. Ko te, ko te, ko te, ko te whenua, ara, te te āhuatanga ki a Whina, ka mutu ko te reo, ēnei āhuatanga katoa, Nō nā tata nei, tae mai ngā wātene Māori ki konei, te kaunihera Māori ki konei, ki te aha? Ki te tohe ki te kāwanatanga e tū nei. Ā, hoi anō. Nō reira, ehara i te mea he hē o tērā āhuatanga o te kōrero. Ehara i te mea he hē ana tērā āhuatanga o te kōrero. E, kua oti kē i a Ruakere te kōrero mō te āhuatanga o tēnei mea o te tīmatanga mai o te Wiki o te Reo Māori. E tika ana tāna, i te tau 1972. E 30,000 pea ngā ingoa i kohia e nā Tamatoa. Kei wareware a tātou, tērā hunga, ā, tērā hunga, ā, nā rātou anō rā tō tātou reo i whakairi ki mua i te aro o te motu. Ā, i heri atu ai tētahi pētihana ki te Whare Pāremata me te kāwanatanga kia whakaakona te reo Māori i ngā kura. I tēnei wā, ha, he aha te kōrero? Kia, kia pūmau tonu te whakaako o te reo Māori i roto i ngā kura i ngā haora e wātea ana. Ā, mai tērā wā ki nāianei, e pērā anō hoki te āhuatanga o te kōrero. Ā, ka mutu nā tērā tamaiti Pākehā āhua Māori nei o roto o, o Kapiti, ā, tērā kauhau i tuku kaua ki Aotearoa, engari ki te ao. E kōrero nei mō te, mō te, ā, mō te wāriu, o te reo Māori, kupu hou, wāriu o te reo Māori. Nō reira, i taua tau anō nā, i kakari te rōpū nei ki, kia tū te reo, te rā o te reo Māori me tō tātou mōhio, i hua mai ko te, wiki, ko te Māori Language Week, arā, te wiki o te reo Māori i tēnei, i tēnei o ngā kaupapa, me mau tonu, ā, haere ngā tau, ki ngā tau 80, Ki te 90, ā, nō te tau tahi, 2011 ka mana tōna ingoa Māori. Arā, ko Te Wiki o te Reo Māori e mau tonu nei. Mai i taua wā, kua kitea tātou i tō tātou reo whakaakona ana i roto i ngā kura, i, i te whakatūnga o ngā reo irirangi Māori, o te whakaata Māori, o ngā kōhanga reo, o ngā kura kaupapa Māori me ngā wānanga. E hoa mā, ko, ko tēnei whakatupuranga pea kāore i te tino mōhio ki ngā tohe nui i puta i ngā rua toru tau, 30 tau kua hipa. Ko au tētahi o ngā pāpā i te wā i a Iritana e noho nei i te kōhanga reo, he aha te mahi i te toru karaka i te ata, he tākai i ngā nūpepa hei kohi moni mō te kōhanga reo mō te Kura Kaupapa Māori. Tērā āhuatanga katoa, ko ētahi o ngā whāea i mahi mō te kore moni nei kia tū te kōhanga reo. Ā, e pērā anō hoki te āhuatanga ki te kura kaupapa Māori tōna ōrokohanga mai. Ā, he aha te mahi, he kohi moni, ā, he tunu i ngā tōtiti, ā, kia, kia wha, whakapanoni nei i ētahi, kimikimi haere nei i ētahi moni, ki te aha, ki te, ki te whāngai i te pūkoro o ētahi o ngā whaea kia āwhina i a rātou ki te haere ki ngā kōhanga reo. Tērā, tērā ao, tērā, tērā ao, engari ko tāku ko te kī atu, E hoa mā, ehara i te mea i puta ēnei kōrero, ēnei kaupapa, kōhanga reo, kura kaupapa, wānanga, i te korekore noa iho. Kāo, i puta i te tohe. I puta i te tohe. Ko au tētahi i tū ki mua i te whare pāremata me te whiu i aku kōhatu kōrero, kōhetehete ki te whare pāremata me te kī, koutou i Whakataureka i taku reo i ngā tau kua hipa ake, koutou! Ha, ināianei kei reira au e noho ana. Ko te ao tēnei, ko te ao tēnei. Nō reira, ko tāku i te tuatahi ko te kī atu, e hoa mā, me tohe mō tō tātou reo. I tīmata i te tohe, me tohe tonu atu. Ki te kore tātou e tohe, e, ka ngoikore te noho. Ka ngoikore te noho. Hoi anō, tērā, tērā kōrero. Ā, arā anō nā pukapuka, ngā kōrero kua tuhia, ā, mō te āhuatanga o te ōrokohanga mai o ēnei kaupapa, nō reira ka waiho ake ērā ki reira. Engari, me pono tā tātou aro ki tēnei kaupapa. E, me, me pēnei rawa te kōrero, ā, anei tētahi o ngā āhuatanga mārō nei. Ehara i te kōrero hou. Ko ētahi ka kī atu, Hiria ngā tamariki ki te kōhanga reo. Me pērā. Engari i ngā tau kua hipa ake, he aha te mahi? Ko te heri i te tamaiti ki te kōhanga reo waihoatia ake ki te kuaha, ā, kātahi ka puta. He aha te painga ake mō te tamaiti mēnā ka hoki te tamaiti ki te kāinga kōrero Pākehā? Ehara tērā i te kōrero hou. Mai anō tērā āhuatanga. Engari ki te kore tātou e whakaara ake me te whakakōhatu i te hiahia, me pēhea e taea ai te whakatinana i tērā wawata kia ora tō tātou reo. Wero tuarua tērā. Kua mutu te āhuatanga o te heri i te tamaiti ki te kōhanga reo, waihotia ake ki te kuaha. Ko tāku a Minita e kī nei, ki, ki te kore tātou e tohe, ka ngoikore te noho. Ko tāku ko te kī atu, kua eke ki te wā, mēnā ka heria ngā tamariki ki te kōhanga reo, Me ako ngā mātua ki te kōrero i te reo Māori, me kōrero Māori i te kāinga. Ehara nā Te Ururoa tērā kōrero, kua roa e kōrerohia ana, engari ko tā tātou he ngoikore ki te whakatinana i tērā kōrero. Nō reira, waiho tērā ki reira. Ā, ko te tikanga ia ko tēnei wiki i tohungia kia whāngaihia te reo ki ngā mātua. Arā, koinei te tino pūtake o tērā, tērā āki. I te iho tonu o whāngaihia te reo ki ngā mātua, ā, ko te whai kia reo tuku iho tō tātou reo. Ko te whāinga o te kaupapa nei, ko te whakahou i ngā mātua, i ngā kaitiaki kia kōrero Māori ki ngā tamariki. Kāore he huarahi i tua atu o tēnei. Ki te hiahia tātou kia noho mataora tonu tō tātou reo ā, haere ake nei. Ehara tēnei mahi, te kōrero Māori, i te mahi māmā, kāo. Inā kē ngā pēhitanga. E pērā anō hoki i roto i te whare pāremata. Ahakoa te wāhi e akona ai te reo, he mahi auroa kia ngākaunui titikaha te tangata kia ū tonu. Ka tāpirihia ai hoki ki tēnei ngā kawenga o ia rā, pērā i te whakatipu tamariki, te kimi mahi, te kaupare atu i te, i te māuiui, i te noho hauora, te, te noho hauora, te whakapau kaha kia eke tāu i mahi ai ki ngā taumata, me te ako anō i te reo Māori. Ahakoa koinei te tino wawata o te ngākau, nāwai ā, ko rongo koe i te taumaha o te ū tonu. E pērā anō hoki ki taku tari i tēnei wiki, e hoa mā. Mena ka haere mai ki taku tari i tēnei wiki, kia eke mai ki roto i te whare pāremata ki taku tari, ko te reo ka kōrerohia, ko te reo Māori te reo. Mena e hiahia ana tētahi ki te kōrero Pākehā, ā, me haere ki roto i tētahi o ngā tari. Nō reira, kua noho wahangū te tari o Te Uriroa i tēnei rā. Engari me ū, me ū tātou ki tērā momo tikanga. Ki te kore, ā, kāore he take o te kōrero. I ētahi wā, ā, kua tutuki te waewae. Hinga tonu ai, te, hinga tonu atu i reira, nā te uaua ki te kawe i tērā kaupapa. Ko te mea e tino tāmi ana i te kōrero Māori a te tangata, ko tēnei mea he ngāngara nui, ko te whakamā. He whakamā. E whakamā ana ki te kōrero i te reo e mōhiotia ana, e, e mōhio ana tātou. Tātou. Ki a au, ko te whakamā te ārai tino nui. E whakamā ana te tangata i te mea kei hē tana kōrero. Kua whakawhākia e ētahi pea i tana kōrero, e, kua hē, kua tohutohungia atu, e, kua hē, kua pērā tonu wā tātou kōrero. Nō reira, ko te āki o te, ā, o te tangata nei, o te tamaiti o roto o Kāpiti, e, kaua e āwangawanga, kaua e whakamā, kōrerohia mā tētahi koe e āwhina. E tika ana tāna whakahau. E tika ana tāna whakahau. Nō reira, kaua e whakamā tātou ki te kōrero i tō tātou reo. He aha ai? He reo nō tātou mātua, nō ō tātou tūpuna. Nō reira, me pērā rawa tātou. Me whakanui te tangata nei, te tamaiti nei a Finian Galbraith, tana ingoa, nō Te Arawa, oh, oh, tērā pea, nō, nō wāhi, uh, nō, nō Ngāti Raukawa pea, ko whai wāhi. Engari, uh, Kua huri ki ngā āhuatanga o te ao, pai kē atu i a Wayne, he mōhio ia ki te whakahaere i tana waea, ā, me ngā āhuatanga rorohiko nei. Engari koia tērā, ā, tamaiti pakupaku nei, engari, oh, mō te, mō te whaka, ā, mō te tuku kōrero ki te ao, ā, koia tērā. Otirā tana kura, i te mea, ehara i te mea ko tana kanohi i kitea mai, engari ko ngā kōrero anō hoki kai te taha o te pikitia, Arā, kei reira tonu kei te pukamata mō te hunga hiahia nei ki te whai tērā kaupapa. Nō reira, ā, tērā, tērā. Ā, i tērā tau i whakaterea, kia, kia haere tonu ki tētahi o ngā āhuatanga o te kāwanatanga mō te wā poto, ā, kia mōhio mai koutou mō te rautaki o te reo Māori, ā, o ērā āhuatanga katoa. Ā, me pēnei rawa te kōrero, ā, kua tata tonu te wā ka eke anō rā te Pire Māori ki roto i te Whare Pāremata. Ā, kua roa tērā kaupapa e hēri, e hēri haerehia ana i te mata o te whenua, ā, he mataku nōku i te tīmatanga mai, ā, arā nō ētahi paku hapa. Engari, waimarie ana ahau, kei konei te tiamana, a Rawinia me tana tira, ana ko Ruakere mā, i haere i te mata o te whenua ki te whakakao mai ngā whakaaro hei whakapakari ake i tērā. I hari te mea mā te pirea i tōna kotahi tō tātou reo e ora ai. Kāo, engari ko tōna whakatinanatanga kei reira tonu te mahi. Taihoa ake nei, ka puta tērā kōrero, nā kōrero whānui tonu e hāngai tonu ana ki tērā. Me kī atu anō hoki i tēnei rangi tonu nei, kua whakatūwherehia te, te rauna hou a te, mā te, a te pūtea o Mā Te Reo. Tēnei kaupapa, nā Te Tau Hēnare anō rā i whakarite i tōna wā, ā, i tēnei wā kei reira tonu tētahi pūtea nui nei e tautoko ana i ētahi kaupapa reo, hei whakakaha ake i te, i te whakamahinga o te reo Māori, hei whakaū hoki i te kounga o te reo i ngā kāinga. Nō reira, i tērā tau, 89 ngā tono pūtea i whakaaehia, ka mutu 2.5 miriona tāra i tohaina i tēnei tau, ā, ka mutu i whakapauhia ko te kotahi miriona mō ngā wānanga reo. Nō reira, kei reira tonu tētahi pūtea hei āwhina i te hunga ki te whai i tō tātou reo. A kāti, hei whakamutu atu i taku kōrero, Me pēnei rawa te kōrero, Ko taku īnoi whakamutunga hei whaka, hei whaka, he mea whakaaroaro mā tātou, mā koutou, ko te tū hei toa mō te reo. Kei te pai tātou, kei roto tātou i tēnei whare. Ko te kōrero, ko te, ko te rere o te kōrero, ko te reo Māori. Kei waho ake ki tērā kēti, kei Pōneke rā anō, kei Rotorua rā anō ētahi e whai nei i ngā āhuatanga o te ao me te kore paku aro ki tēnei wiki i waihotia mai ai ki a tātou hei whakanui i tō tātou reo. Nō reira, ko tāku ko te kī atu, me kaha nei tātou ki te wero i a tātou anō. Hāunga ngā āhuatanga o te kōhanga reo, ko te īnoi noa atu, me, me kaha te kōhanga reo ki te whakatika i ngā āhuatanga me tana tohe ki te, ki te kāwanatanga. Arā anō te kōhanga reo e tatari ana, me, engari me pono, me pono tātou. Me pēnei rawa taku whakamārama ake. I ngā tau kua hipa, kua heke haere te tatauranga o te hunga haere ki ngā kōhanga reo, haere ki ngā kura kaupapa Māori, haere ki ngā wānanga, hunga kōrero Māori kua heke. Engari kei te mōhio tātou, ko ngā mea kai roto i ngā kura kaupapa Māori, kai te eke ki ngā taumata tiketike i roto i ngā take mātauranga. Mena ka āta whakaaro ake, a tena, Mena anei nā tamariki e ako nei i te reo e eke nei ki nā taumata, ko wai te pōrangi ka kore e tuku i wāna tamariki ki ērā momo tauira? Mena kei reira ngā painga. Koinei e noho nei i te rangirua, he pēhe e taea ai te whiriwhiri i ēnei āhuatanga katoa. Hei whakatauira ake i tēnei kōrero, inanahi nei i tōku marae ake, I roto o Te Arawa, i kōrerohia te āhuatanga o te ruarua o te hunga noho nei i tō tā, i ō tātou pae. I tōku pae, ruarua noa iho te hunga e noho nei i tō tātou pae. A kāpiti, puta te kōrero he aha i pērā ai? He kore hiahia ngō ngā tamariki ki te haere ki te marae, he take tērā. Engari, kua eke ki te wā, i pātaia te pātai, me pēhea e taea ai te kimi tāngata kia noho hei whakakīkī ngā, ngā whārua. Me te mōhio anō hoki kei roto i tōku iwi, arā anō ētahi tamariki e matatau nei ki te kōrero i te reo Māori. He aha te take kāore rātou i whakaaetia kia noho i te pae? Kua puta te kōrero, kua eke ki te wā ki te kī atu, Tō whānau, whakanohoia tō tāngata ki, ki te pae. Tō whānau, whakanohoia tō tāngata ki te pae. Tō whānau, whakanohoia tō tangata ki te pae. Ko ētahi ka kī, kāore mātou e rata ki tērā momo tohutohu a ētahi, a kī atu, ki te hiahia koe ki tētahi kaikōrero, kua eke ki tērā wā. Kua eke ki tērā wā. Nō reira, kāti ake, ka mihi rā ki tō tātou kaupapa e hoa mā, ko tāku he whakarewa tuatahi i te, te āhuatanga o tō tātou wiki o te reo Māori me te kī atu e tika ana tā te pae, kotahi wiki, kotahi wiki, a tēnā, tērā whakaaro, ka rua, me kaha nei tātou ki te Te whakairi i tō tātou reo ki tētahi taumata kē atu. Kia kaua tātou e hoki whakamuri i ngā wā katoa, āe, He painga anō rā i ngā tau kua hipa ake, engari kua eke ki te wā kia titiro tātou ki a tātou anō me te kī atu, kāti, me kimi i tētahi huarahi kē atu, ki tērā i whakaritea mai ai i te tīmatanga mai o ēnei kaupapa, ki tērā i tēnei wā tonu nei, Engari, ki taumata kē, mō te aha? Mō te painga o tō tātou reo, ka tahi, mō te āhuatanga o ngā tamariki mokopuna, kia taea ai e rātou te kī atu, āe, he Māori ahau, kei au tōku reo, me taku kī atu, kupu whakamutunga nei, ko te tangata kei a ia tōna reo, He momo tāngata. He momo tāngata. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ā, koirā te kōrero a tō tātou minita, ko te tikanga ko te kaiwaiata, ko te rōpū kapa haka tonu o te tira whakaau. Engari anō i runga i ngā āhuatanga o te ao Māori, ā, kua haere mai anō tētahi wānauru ki te tautoko i a ia. Hoi anō, i a rātou rāua e waiata ana, me kōrero tonu ahau. Ā, ko ngā kōrero hoki a, a tō tātou minita. Nē. E, i te kōrero a aia mō ngā whakahaere ā-iwi, koirā te matū i, i kapohia e ōku taringa. Nē. I roto i ngā whānau, i roto i ngā iwi. Mēnā rā, Kāore he kaikōrero o te pae, nē, kua aha, me aha, nē. Ā, me titiro tonu au ki a au anō. Ā, i roto tōku nā whārua o Ruatoki, kei te ora ngā kaumātua mōhio ki te kōrero Māori. Engari i tētahi taha ōku o te whānau Apanui kua pērā, nē, ko au te kaikōrero o taku whānau ahakoa e tamariki tonu ana. E te Minita, tēnā Kia rawa hoki atu ake anō koe tātou ki a i Julian tāu Wilcox. whakapuakitanga mai. Otirā i tāu mahi whakarewa, huataki ake i tā tātou wiki whakanui i tō tātou reo o ngā kāmehameha, ka nui te mihi atu. Ā, kei kā rakatira, ā, kei kā upoko kairaki, kei kā tōpū raka ariki, ā, kei kā kahuraki, kei kā taumata okioki ka. Nāia te mihi ki a koutou katoa, mō tā Mark tērā mō te tūpono i te mātakitaki mai. Nō reira kua pai. Ā, ehara i te mea he whare maere, ehara i te mea he whare wānanga nahenahe tēnei hui e te iwi, engari he whare tapere anō ki. Ā, kia mōhio mai rā koutou, i roto i ngā rangi tata kua pahure tata ake nei, i tū te whakatatae kapa haka a ngā kura tuarua o te takiwā whānui tonu o Te Whanganui-ā-Tara, ā, o te rohe, o te rohe o Taraika, me pēnā pea te kōrero. Ka mutu, kotahi tonu te kapa i eke ki ōna keokeonga, ki ōna taumata, ki ōna ikenga i te otinga kau, arā, i muri tonu i te mura o te ahi, i te hāpota o te riri, ko tēnei kapa haka e tū rārangi mai rā ki tērā pito o tō tātou whare o Arahanui ki te tangata. Ko tō rātou ingoa e te iwi, ko te tira whakaau, Nō reira, ka riro mā rātou anō ā tātou mahi e kākawe ake i a ia nei, e te iwi, kia nui rawa te pakipaki hei whakanui i te Kāreti o Wainuiomata, ngā toa o ngā whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Whanganui-a-Tara o te rohe o Taraika. Anei te wā e whakatikatika ana te kura o te tira whakaau. Ā, e kite atu ana i tō rātou kaiako ko, ki taku mōhio ko Mātauranga Te Rāuna. Ā, he tangata pai, ā, ko te tūmanako he pai ake te kura i a ia ki te haka. Ā, he kōrero noho ēnei e te hoa. Ā, kua kite au ā, i ngā hua o ō mahi whakaako i ō tamariki, ngā wāhine putiputi kei mua, ngā taitama tāne toa kai muri. Ko te tūmanako kotahi noa te waiata. Ā, kia tū ake au ki te kōrero a muri iho, mā rātou anō hoki e tautoko i a au. Kāre hoki au te i te waiata. Nā runga i ngā pae maunga o Pukeatua. I ngā kare o Mawhiti te titiro ki te tapuwae O Uenuku te tauihu o te waka Ka huri taku haere ki ngā waka Ki Remutaka O Rangitūmōerua O Taraika. O ka tū tapuwae e, kia tau rā nō taku manu roharoha. Ki runga i te papa o Te Āti Awa, e koa ana ngā toi, e kapakapa ana. Te Āti Awa, aroha nui ki te tangata. Ka mihi rā. Takere mai ko ngā rau e toru ki te whenua. Te honore ki te Atua, maunga rongo ki te whenua. Whakaaro pai ki te tangata. Toritori ko te ahi komau, ka tātou tupuna mau tonu, titi ai hoki roto i taku manawa e. Tū mai ai hi, hi tū mai a wana wana, taki tini, taki toa, ki te kura o te ahi. Wehewehe ka hinga. Ko wai nui o mata, au, au, au e hahi. Ā, koirā te kāreti o Wainuiomata, te ingoa o te kapa haka ko te Tira Whakaau, ā, te reka hoki o ngā reo waiata i te tīmatanga, haruru ana te reo haka o ngā tāne i te mutunga. Kia haere tonu. Chuk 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 one two chuk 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 chuk. Kia haere tonu he pakipaki e te iwi, he whakanui. I te kapa o te tira whakaau, hara mai. He ao te kapa haka. Uh, e tangi, koira te kiwaha o Ngāpuhi, e tangi. Uh, kia ahatia e te iwi, kia haere tonu ā tātou mahi uh, i tēnei wā. Nā Irima tonu tētahi kōrero e pā ana ki tōna pāpā. E mea ana i tētahi hui i tū i ngā tau 80 ka haere a Tūhoe ki Mōtatau. Ka tū ngā kaumātua o Tūhoe. Ka kīia atu ki a Tā Hēmi, E te toa, tēnā koe. Ka toa katoa i tū me te mihia atu ki te toa nei. Ka tae rawa ki Te Rangi-ā-niwaniwa, ki Te Rangihau. Ka tū a Te Rangihau ka mea atu, E Hēmi, ehara koe i te toa. O ka matuku ngā mea o Tūhoe. Ka pōhēhē rātou, ka mekea rātou e Ngāpuhi, he whakaihī rawa nō tō rātou tangata nō Te Rangihau. I tāna kōrero ehara ia i te Tūhoe. Ka mea atu a Te Rangihau, E Hēmi, ehara koe i te toa, he supermarket kē koe. Nā, kua eke rawa ki te wā e whakanui ai tātou i tō tātou toa hokomaha o te reo Māori, arā, i a Irima ka ngaro nei. Ā, e tika ana mā tēnei o ngā tātarakihi o tōna maunga, o Taranaki, māna rawa tēnei wāhanga e whakatere, e whakahaere, e whakaue, e kara ruakere, tēnā koe. E tō tātou whare, te aroha nui ki te tangata. Ka tū au i runga anō i tōku pōhēhē nei, ka kuhu au ki roto ki tōku whare, ōku pāranga nei o Te Atiawa ka huna ki te kokonga e kore e puta me te kōrero. Ka tukua atu ki a au nei tēnei tūranga o te mihi ki tēnei toa, ehara i te mea ko te hokomaha toa kai pakanga nei mō te reo Māori, ā, ka kī atu, ā, ka pai. ka hikina e au tērā anō o ngā taumata. Ka noho au ki tērā pito o te pae. Engari anō ka kuhu mai nā ko te ope o ka eke, ka tikina e te karangarua, karangarua nei a Kura me te kī Ruakere haramai ki tēnei pito noho ai. A kī ka pai, ana ka whakarite atu. Kātahi ka mutu te kōrero ka kī e tū. Ko ōku whakaaro katoa i runga i a Erima. He pērā te ia o te kōrero. Ōku whakaaro katoa i runga i tana ora, kāre au i hiahia kia mihia ko tōna mate. I te mea tērā he manu, he matuku e hū ana i te repo. I te wā o te āwhā, i te wā o te marangai, i te wā o te parawhenua mea kōrerotia nei e te pae, tērā anō te manu he kāhū kā kē i te waru. Ka piki ake ki runga me te, me te, te matara anō o te tirohanga atu i te whenua, koia te kāhū e noho nei. I runga anō i tēnei kōrero i a Ērima, ka noho nei ko tō tātou poari nei Eritana, Wayne, a Hana, ka tata waru tau mātou e noho tahi nei, e titiro nei ki ana pūkenga, ki ana tikanga, me te mīharo nei ki tana kaha ki te whai i ngā kōrero katoa o te tēpu. Ahakoa nei he kōrero whikawhika, he kōrero tōrangapū, he kōrero i te tutūtanga o te puehu ki roto o Pōneke, māmā noa iho nei, a Ērima nei, te kite i tētahi kōrero e whakautu i ērā kōrero katoa. Ehara i te mea kai te kī atu he mīharo nā te mea he whai i tētahi kōrero, he mīharo kē nā te mea i te roanga o te hui kei raro kē ōna karu i te tēpu engari ko te ringaringa kei raro i te tēpu e patupatu waea ana me te rongo nei i te rū i te tēpu ko te waea o Erima tērā me tana matimati kaha kē atu i ētahi rangatira, a rangatahi e mōhio nei ki te tuku pū. Pēnei tonu e rua ana waea kua rua anō ngā tukuranga. Nō reira, ko Ērima tēnei i tupu ake i roto i ngā kōrero o ngā rori kirikiri o Te Tai Tokerau. E mārama pai ai ki ngā rori mārō nei o roto o Pōneke. Pene, i tō tū ka mihi nei ki tō mārō nei. Te tū i roto i tō whare e noho kākahu taratara tonu ana. Me te tika o ō kupu katoa. Katoa. Ka 28 hāora tāu kōrero nei mō te piki ki runga i tō hōiho i tāwāhi rānō. I a koe e kōrero ana, ka whakaaro atu ki tō tupuna i a Tā Hēmi, tērā nō pea he 28 rā i runga i te hōiho, e eke ana mai Motatau, mai ō pāranga katoa o roto i Te Tokerau, me ōna tūranga katoa kia tae ki roto o Pōneke i ērā wā. Ka mihi atu au ki a Ērima, ka mutu tērā te kōrero ki a ia, ka hāngai katoa aku kōrero ki a koe. I tō kōrero i te kai āpiti anō me tēnei mea te huare, Te tuku huare nei te kai ki te tangata e kōngakungaku nei i te wā e ririki ana te tamaiti. Engari kua kite atu kua roa koe e whāngaia ana ki te kai mārō o tō matua. Ō pūkenga mō tēnei mea te tuitui i te tangata i rangona i te ata nei. Ko te kōrero a Erima ki a au, ki Ruakere, Ka kī atu ngā puhi kōhaorau, Kei ia kokonga, kei ia korakora whenua he tangata e rangatira e tū ana me ana kōrero me tōna reo. Ko taku pātai ki a ia, me pēhea te tuitui tērā tini reo o roto i Te Tai Tokerau? Ka kī, he māmā noa iho. Ka kī he uri nō Rāhiri. He uri nō Rāhiri ka kite i ngā huarahi ki ngā kokonga katoa o Te Tai Tokerau. Ka kī, ka kī mai ia ki a au, ko te tangata e kore kaha te tātai atu ki a Rāhiri, ka kī atu ehara i te tangata he hōiho. He pērā te whānui o te whakapapa. Ko Ērima tērā e mārama ana ki ērā pāranga. I roto o Taranaki anō a Rāhiri. I te kimi tonu a Ruakere ki tana whakapapa ki Rāhiri, kei kīia ake he hōiho. Mō te kore kaha ki te oma, ka kī atu ke pea he kaihe kē. He pērā te mīharo i tō tū, Pene, me te tika o tō tū ki te paremata. Te tika i te mea, ko ō kōrero, ko ō kupu, he pēnei tonu kai te rongo i tō matua e ora tonu ana i roto i ngā whakatupuranga. Nō reira, ka uaua tēnei rā te kōrero mōna, engari he māmā. Titiro ki te kīnga o te whare, te katoa nei ka kite huarahi atu ki a ia. A mīharo nei ka kite i ngā rōpū pēnei te Open Poly me te mōhio tonu kua roa ia e whakapau kaha ana ki reira. Ka kite i te Tari Māori, ka kite i te Tari Toko i te Ora, koia te huarahi whakangungua ai ia ki ngā tōrangapū o te wā, Koia i kaha ki te whakatau i ngā puehu katoa. O te kōrero Te Ururoa, tō kauhau i te rongopai, he rite tonu ki a Erima i a ia e kōrero pērā ana. Ki te kore tātou e kaha ki te tuku i te reo i roto i ō tātou kāinga, i roto i ngā whakatupuranga, he aha tā tātou mahi i te rangi nei? Nō reira, tēnā kua kite atu te tauira. Tātou e te iwi, tirohia te tauira. Tēnei e whakaari mai ana i roto i te whare o Ērima kei konei e noho ana. Tirohia tōna tauira ehara i te mea he kupu kau atu kua whakatinanahia. Kua whakatinanahia. Nō reira, kāti ake i konei. O te wā iti nei ki a au, a pai au ki te kōrero e Ruka ki runga i a, i a Wayne e noho mai nei, kātahi ka ono. Ka noho ki tēnei tūranga me te mōhio tonu, ka pai ki te tiki tētahi tangata pēnei i a Wayne i te mea i kitea te tauira i roto i ngā tau kua hipa. E ngā, ngā mema hou i, i runga i Te Taura Whiri, uh, Charisma, Hinurewa, koutou katoa, Rawinia, ka piki ki runga i tērā taumata me te mōhio tonu kei a koutou ngā pūkenga pēnei i aku kōrero i runga i a Pene. Engari anō ko te kōrero, Ka tae nō pea ko te wā, ko ngā tamariki kāre mōhio ki tētahi ao i tērā 30 tau, i tērā 40 tau o mua, me te whakaaro, he aha tēnei mea te pakanga? Kia kaua tātou e ngoikore, kia kaua tātou e whakamā, kia kaua tātou e hōhā, e tuku waiā nei te kōrero i runga i ngā whakatupuranga mō te pakanga nui kia ora ai tō tātou reo pēnei i te rangi nei. Kia kī atu mō tēnei mea te toa, te hokomaha, koia te tangata. I roto i ngā tau, Whakahaere i te tari, whakahaere i te tangata, whakahaere i te iwi, tēnā koe e rima, e ora nei i roto i tēnei whare. Tēnā tātou. Whakaaro nei ki tētahi waiata, ka, ka tīkina pea te waiata i te e hia nei o ngā, o ngā pou o te reo pēnei tōku aine nei a Te Heikōkō me ana waiata mō te reo, engari ka pai anō a Pūrea nei Hei kīnaki nei i tēnei mea kia mahea atu ko te rangi. O ēnei o ngā kapua kua iri nei i runga i a tātou, tukua te rā kia whiti i runga i tēnei whare, i runga i tō tātou wiki, kia puta i roto i te whai ao, i te ao mārama. Kai hea te taiaha nei e whakatangi nei tō tātou waiata? A Purea nei. nei e te hau. Moroia e te ua. Whiti, whitia e te rā. Mate ake ka pōraruraru. Ake ana ka hē. E rere wairua e. Ki ngā ao o te rangi. Whiti, whitia e te rā. Mate ake ka pōraruraru. Mate ana ka hē. Mate ana ka hē. Ā, koe. Koirā te kōrero whakanui a Ruakere Hond, ā, me ana kōrero uta ki runga i a Ērima, anei te whakautu a tana tama, a Peeni Hēnare. Kaua e māharahara e te iwi ehara tēnei i te kōrero porotiki nei. Kāti e mihi atu ana ahau ki a tātou. Ka rongo tonu mātou o te whānau Hēnare i te aroha mō Pāpā. Ahakoa kua ngaro atu, kei roto tonu a Pāpā i tō tātou whare i te rā nei. Nō reira, ehara tēnei i te takaroa i ngā kōrero, e te Pāpā e Ruakere. I a koe e kōrero ana, ka whakaaro ake ahau i te wā i tupu māua ko Tātai ki roto i tō mātou whare. I kuraina māua ko Tātai ki roto i ngā kura, ā, i haere, i haere māua ko Tātai ki ngā kura, e hia nei ngā kura nei? 14 pea ngā kura. Mai i te wā i tīmata ki roto i te kura tuatahi, tae noa atu ki te kāreti. Ka noho mātou ki roto i Te Tai Tokerau, Tāmaki Makaurau, Taranaki, Amerika, Pōneke, hoki atu ki Tāmaki Makaurau, nā, tau ki roto i te tāone o Whāngārei. Nō reira, ahakoa ngā hāereere, ahakoa te kotiti haere a Pāpā otirā mātou, Ko te toka tū kei roto i te whare, ko te reo Māori. Koina te take e kaha tautoko ana tēnei mātau, tātau, i tēnei kaupapa ka tukuna atu ki te ao i te wiki nei. Ana, ko te reo Māori kia hūhare ki ngā mātua. Ahakoa ngā kāinga, ahakoa te tāone e noho nā koe, ana ko te reo Māori te toka tū kei roto i te whare. Mā tēnā ka hā, ka hāpiri nei ko ngā āhuatanga katoa o te ao Māori, ko te whakaaro Māori, ko te tupu Māori, ko te oranga Māori. Nō reira kāti e te pāpā e Ruakere mō te ātaahua o ngā kupu, Ā, koutou katoa, kua kōrero mai nā e koe mō tō tātou tupuna a Rāhiri. Āe, ahakoa kua ngaro atu ki roto i a koe, ka whakaaro ake a Julian te pātuhi mai ki a au nei, e hoa, ahakoa te kōrero a tērā tangata e hōiho ake. Mea atu, e hoa, taihoa, Aini ka puta mai ētahi atu whakapapa ki roto i ngā mokopuna ka āhei Ruakere te mea mai nō Rāhiri ahau, kāti i konei. Tēnā koutou, tēnā koutou e te Minita. Me pēhea rā he kupu? Tō kaha ki te akiaki i tō tātou reo Māori ki roto i te Whare Pāremata. Hoi nō tāku e whai atu nei. E mihi atu ana au ki a koe, tēnā pea ko tō toa, nā, kei roto i te whakapapa e kōrero nei tātou arā ki a Rāhiri. Hei pōhēhē te whare nei, ana, nō Te Arawa anake koe. Nō reira, kāti i konei aku rangatira, e aku tini whanaunga, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ki taku tūranga ake ki roto i tēnei whare, ka tū atu rā ki te rau o te aroha e. Taimaha e rukiruki te tinana i te aroha, e kore rawa e tū tika i te taimaha e. Roimata, roimata e māturuturu i taku tirohanga ake. Manawa e hotu he nui no te aroha e. Taimaha e rukiruki te tinana i te aroha, e kore rawa e tū tika i te taimaha e. Ko te here o te aikiha e taea te wetewete, ko te here o te aroha e mau roa e. Taimaha e rukiruki te tinana i te aroha, e kore rawa e tū tika i te taimaha e. E te Taura Whiri i te Reo Māori. I mua i tō koutou taenga mai ki mua i te aroaro o te rōpū whiriwhiri i ngā take Māori o te Whare Pāremata, i noho mātou ki te kōrero, whai whakaaro mātou ki ngā wero ka whiua atu ki runga i a koutou. E hoa te nui hoki o ngā wero. Tahi ka uru mai koutou ko Pāpā, e hoa, ka makere katoa ngā wero, makere katoa ngā whakaaro, ka tū a Pāpā ki te mihi, ā, hoina anō he pātai, horekau he pātai. Nō reira, koia rā ēnā ko ngā maharatanga me puritia. Tāku atu ki a koutou e Te Taura Whiri. E mōhio ana, ehara nō mātou te whānau Hēnare te iwi mokemoke i tēnei wā. Kia kaha rā koutou ki roto i ō koutou mahi. Ka tau ko ngā kāpua pouri ki runga i a tātou katoa i tēnei rā. Ao ake ka tiro atu tātou ki ngā taumata o te moana i wawatahia ai e ō tātou mātua, ana, ko Pāpā kua ngaro atu, koutou, tātou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ā, ko Peeni Hēnare tērā, me tana māhanga a Tātai e kawe nei i tērā waiata me āna kupu, ā, te here o te aikiha, ā, me te here o te aroha, e kore e wetewete. Tukua atu nei a Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te whānau o Erima, ki ōna purapura ora. Ehara i te mea hei whakamaharatanga nahenahe ki ngā mahi oti i a ia, engari me pēnei pea te kōrero mō te āhuaranga o ngā mahi whakarauora i tō tātou reo Māori ka tahi, ka rua, mōna i whakaora ake i tōna hapori, i tōna whānau ki te reo Māori, ka toru, mō te iwi Māori anō hoki te painga atu, te oranga ake. Nō reira i runga i tērā whakaaro, kei te Taura Whiri i te Reo Māori, ētahi o ana kaitūhāhā, ēnei taonga ka tukua atu ki te whānau o Irima i tēnei wā. Ā, koinei te tākoha atu a Te Taura Whiri ki te whānau Hēnare, ā, ko ngā whakaahua nei, anei tana whakautu. Ehara tēnei ka pā te kiri ki runga i te whakaahua kia whakahoki atu a Pāpā ki te kāinga. Kāti kua kōrero mai nā koutou mō te whakapapa o Karani Pāpā ki roto i te whare, anā a Tupuna a Tau mō ngā kaupapa i āta whiriwhiri e tērā whare koretake nei o te whare pāremata. Kāti. Ka waihona atu te whakaahua a Pāpā kia iri nei ki runga i tō tātou whare. Kia pōwhiri mai ki ngā tini o Ngāpuhi ka tau ki roto i a koutou a taihoa ake nei, kāti e ngā rangatira e te taurawhiri, e te hau kāinga nei tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Ā, inā rā te whakautu o te whānau, kia waiho mai te whakaahua nei, hei, hei hokinga mahara. Kia ora tātou, ngā mihi anō ki a tātou katoa. I a Ruakere rāua ko Pēne e kōrero ana mō ngā maramara nei o Rāhiri, e mea ana pena kāhore tō tātai atu ki a ia, he hōiho kē koe. O roto tonu o te takiwā o te whare ōpuhi o Ngāpuhi whānui tonu, e rua pea ō karangatanga atu. Ko tētahi he mara, ko tētahi he kara. Kāhore i te āta mōhiotia pehe, mēnā rānei he kahupapa pai tēnā ki a koe, e kara, e kara. Engari ko koe tēnei e kara, te whakanuia, te whakamihia, te whakatairangitia, te whakamānawatia e tātou i te rā nei. Kia tīkina atu au te kōrero a tō pāpā Eruka e mea ana ko wai te wahine i hikitia e te ngutu hei taunu i te tapu o te tangata. Tērā ngā huanui kei te tai rāwhiti e taka mai ana ko Rongomaiwahine. Nāna i whai te pīhau pāua, ā, Kahungunu, Kahukuranui, Rākaihikuroa, Tūpurupuru, Rangituehu, Tuakā, ko Mahinarangi. Ko te wahine i popoa rā ki te hinu raukawa, ka riro i a Waikato Horopounamu ki a Tūrongo, he piko, he taniwha, Ko te uri o Waikato Horopounamu, te tāhuhu rangapū o Te Puni Kōkiri, te haere mai nei, te tuku i tēnei taonga, i tēnei mihi whakanui ki a koe, e kara. Nō reira e te iwi, kia nui te whakahā, te whakamānawa, te whakanui i te tumu whakarae o Te Puni Kōkiri, ko Michelle Hippolyte tērā. Tēnā koe Julian. E mihi mai ki te kōtiro o te kura Wikitōria. Uh, kei te whare, tēnā koutou. Ki ngā ruruhi ngā kuia i karanga mai ki a tātou i tēnei rā, tēnei ka mihi ki ngā manu tioriori. Tae noa ki ngā ruruhi i noho nei, ki a koe Te Kahurangi, tēnā koe. E nui ngā kōrero i tēnei ata, ā, mō te kaupapa o te reo Māori kei roto tēnei whare ātaahua o tātou. Tae noa ki ngā tūpuna o tēnei rangatira a Tākuta Ihākara, Ihākara Puketapu i tēnei ata, i tēnei poupoutanga o te rā pea. He rā nui ki te whakanuia ēnei o ngā kōrero o te paepae e whakatakoto e nui ngā kaupapa e kōrerohia kei roto i tēnei whare. Pā ana ki te Wardens, pā ana ki ngā reo Māori. E hui tahi mātou o Te Puni Kōkiri kei roto i tēnei whare i tēnei tau. E mōhio koutou, ā, nōku te hōnore nui ki te whakamihi ki te, tētehi tōna, nōna te tūranga i mua i ahau i tēnei tūranga. Kei te noho tahi marama ki te tēpu, e tuku whakaaro tēnei tangata ki ahau. Me pēnei, me pēnei, me pēnei. Ki roto i tō tūranga, kei roto i ngā whare kāwanatanga. Tēnei ka mihi. I hōmai ō pukenga, i korowai, ā, mō ētahi e mahi kei roto i ngā whare kāwanatanga, tēnei ka mihi. Ko Tākuta Puketapu te hekereteri mō te Tari Māori, atu i te tau 1977 ki te tau 1983. Kua rongonui ia mō tōna matepe whakamua, mō tōna kaha hoki ki te tautoko i te hunga i whai kia tū he kaupapa hou hei whakapakari i ngā hāpori, ngā whānau hoki. I a ia i noho hei kaihautu mō te Tari Māori, i i whakahaeretia e Kara he hui kaumātua ia tau. He wānanga whakatūria kia whai reo ai ngā kaiārahi o te iwi Māori, kia whai wāhi atu hoki rātou ki ngā kaupapa here me ngā kaupapa o te wā. E ai ki te rongo, i tino tautoko ia i te whakaaro, kia kaua ngā hāpori, ngā whānau, ngā hapū me ngā iwi e taka mai ki raro i te mana whakahaere o Pōneke. E whakaū ana te kōhanga a te tūtangata me Whānau Ora i tēnei whakaaro. Ka tautoko hoki rātou kia kimihia, kia rongoa mō te whānau. I te whānau tonu kia kōkirihia ngā kaupapa mō te whānau e te whānau. I te tau 1979 i te hui Kaimatua i tū i konei ki Waiwhetū nei, ka āta wānangahia te āhua o te reo Māori. Ka whakaūngia i reira te whakaaro ko te reo Māori te pou tokomanawa o te mana Māori. Nō reira, ko tōna oranga tonutanga kei te iwi Māori. Whai huri noa, ka whakahaeretia ētahi atu hui, ētahi atu wānanga, nāwai ā, ka whakatūria te reo Working Group. I raro i te maru o Tā James Henare, o Kahurangi Tilly Reedy, o Matua Ruka Broughton, o Tā Montia Delamere, ko Archdeacon Kingi Matutaera Ihaka, me ētahi atu. I konei ka takoto te tuapapa mō te kaupapa ka nui nei tōna whaihua mō te whakarauora i te reo Māori. Ka whānau mai ko te kōanga reo. E ai ki te rongo nā Kara rātou ko te Tari Māori i whai kia noho mātāmua mai te oranga tonutanga o te reo Māori. Kaua ki te tari anahe engari ki te whānuitanga atu o te kāwanatanga. Nā Tākuta Puketapu i whakatūria mai ki a tātou, ngā kaiārahi o ngā tari, kei a tātou tonu te mana me te kaha ki te para huarahi hou, he pakari ake ai tātou. I a ia e kōrero ana mō te wāhi ki ngā kaumātua me te hunga ārahi i ngā hāpori, i kōkiritia i ngā hui taumata me ngā hui taurima o te paunga o ngā tau 70 me ngā tau tōmua o ngā 80. Ka puta te whakamihi a te Pirimia o taua wā, a Hōnore Robert Muldoon. E mihi ana ki a Kara me ngā mahi e tūtuki i konei, i te marae o Waiwhetū, i raro i tōna maru, me, me tana kī ake, koia nei ētahi mahi whakaihi i te ngākau, ētahi mahi nui whakaharahara kua puta i tēnei rā tou. Nō reira, he honore mā Te Taura Whiri i te Reo Māori e whakahoahoa i a Te Puni Kōkiri me ngā āpiha kāwanatanga e noho nei i tēnei rā, ka nui rā te whakamihi ki tō ārahitanga i te iwi, i te kōhara nui me te ngākau tiki kaha. Toitū te whenua, toitū te mana, toitū te reo i te tākuta, tihei mauri ora. Ā, koirā te kōrero whakanui a te Tumu Whakarae o te tari a Whanake Māoritanga, a Michelle Hippolyte, me āna kōrero i utai nei ia ki runga i a Īhakara Puketapu, ā, e noho rā ia te koroua nei i te pae tangata whenua o tōna whare. E tatari ana ināianei kia titiro ake he aha rawa ia te taonga ka tukuna e tēnei tari kāwanatanga ki te whakanui i te koroua nei i a Kara Puketapu. E tika tonu ētahi o ngā kōrero a Michelle, mō te mana nui o Kara Puketapu i roto i te iwi Māori. Ahakoa haere koe ki hea, i roto i ngā iwi, ngā iwi o te motu nei, ki te kōrero koe ki ngā pākeke, ka whakahua koe i te ingoa o Kara, ā, ka maringi mai te kōrero. I roto i tōku rohe, i roto i te Tari Māori i taua wā, ana ko, ko, ko Te Rangihau tērā, ā, i kōrerohia hoki tērā e, e whakahuahia hoki tōna ingoa e Julian. Ā, koirā te momo tangata e mahi ana i roto i te Tari Māori i ngā tau o te 70, o te 80. Ā, ko tō rātou upoko, anei, anei e noho nei, ā, ko Kara. Nō reira, ka tika kia whakanuia e tātou te tangata i te wā e ora ana ai. Nē? Tātou te Māori, ā, ka tatari rānō, ā, kia mate te tangata, ka whakanuihia e tātou, nē, 10 tau, 20 tau, 50 tau i muri mai o te matenga, nē. Ā, nō reira, ināianei kua kite tātou, ā, ā, I tika tonu, kia whakanuia i te wā e ora tonu ana te tangata, nē, kia whakahīhī ai, ā, kia whakamānawa mai ai tōna whānau, anei i runga i tōna ake marae. Me taku mōhio anō hoki, ā, ēnei kōrero kāre tonu te hunga tamariki, ā, Tamariki ake i a au, arā ngā tamariki kura e nohonoho nei, e whakaatutia nei i ngā pikitia, i te tino mōhio ki tēnei momo hītōria. Nē, koinei ngā hītōria hei, hei whakaako mā tātou, hei, hei tuku iho ki ā tātou whakareanga. Nē. I te wā o te raru, nē, i te wā o te parawhenuamea, tērā kupu a, a Rua Kerehone, i te wā o te aupēhitanga nui runga i te iwi Māori, anei, anei ngā rangatira o ngā tau o te 60, o te 70, i ārahi i te waka Māori kia ū ki uta. Ā, anei tētahi, ko Kara Puketapu tētahi. Anei, kei tōna taha ko, ko te kuia nei, ko Iritana Tāwhiwhirangi. Ko te āhua nei kua oti i a Kara te whakarite i āna ake whakahaere. Whakarera e kui mā, e pae mā, koutou nō ngā au e wā. He rā nui tēnei i ngā haramai. Haramai kia kotahi tātou i roto i te tupuna whare aroha nui te take. Tēnā koutou. Tēnā koutou ngā, ngā kaikōrero. o te rangi nei, o te kaupapa o te rangi nei. Engari, e kore anō te minita ki a koe me te tai, he ata e tīpuna nei. E wherowhero, e wherowhero te rā. A kāti rā, ā. He rā nui tēnei ki a tātou. Ko te whakaaro, te tikanga o te rā nei, nei, te kupu Māori. Nō hea rā? Nā wai e mauria mai tērā taonga? Nō Hawaiki Atua, nē rā? Hawaiki Atua, tawhiri rawa takina mai ki Hawaiki kai. Koina te kōrero a tōku pāpā me ērā atu. Kaua e wareware tērā kōrero. Nē? Ko te kupu Māori nō hea? Arā. Kei te mārama koutou. Engari, tēnā koutou e ara mai nei, o mātou e whakahoki ana ki ngā kōrero a tāua tupuna, nē, nō ngā hau e whā. Ko te tikanga kōrero te tupuna whare e tū nei, a, a Te Iti Rākoto uma, ā, nā koutou e, e hāpai tēnā kaupapa, mai rānō ki tēnei rā, tēnā koutou. Nā, ko tēnei mea, haramai, haramai. Koinei ngā mōrehu tangata o te Tari Māori. Haramai, haramai, haramai. Ngā kepa, ngā kepa. Ngā, ngā kepa. Where's Neville? Haramai, Neville. Oh, tiro ake rau te koroua haere i konei. Hey, hey. He aha te kore, ne? Ana, he aha te kupu pātai ki a koutou ki Kia koe tērā te o te tari Māori. Michelle. Michelle. Haere mai, Michelle. Haere mai. Nei, nei tāu i nei, nei, nei. Haere mai te Minita Māori, Haere mai konei. Koinā ngā tāngata o te kāwana, nē? Ināianei, i mua rā, nē? Ko te nui atu o ngā a mātou te Māori i roto i te Tari Māori i tērā wā. Nā reira, tēnā koe e Michelle, me te kōrero, ēnei, ēnei, ēnei ngā tāngata āwhina mai i ngā kaupapa o tātou. Arā, i, i, i rā rā, ngā rā i mua, nē? O te kuikuia nei. Oh, tei, tei. Tei, mai Peggy. Ana, tōna pāpā ko, arā, ko Richie Lou. Ai. Engari, ka pai te rangi nei. Ka pai te rangi. Nera i korero. Nei, he aha te tikanga o mātou i mua rā, i rongo rau te kupu a Te Rangihau, nē? Āe. Ko Te Rangihau i homai tērā kupu kia tū tangata ai tātou. Āe, nē rā? Nē rā? Mēnā kei te kī koe kei Nō hea koe? Nō Tūhoe? Nō te ao Māori. Engari, tēnā koutou e, me ō koutou whakaaro o te rangi nei mō te tupuna whare, nē? Ko te tupuna whare te kōrero e whakakotahi ana i tātou, nē rā, ngā minita o te tari, o te whare, nē rā? Ana, a kāti rā, he aha tā tātou waiata e? Ā, ua ohorere tei te tū a te koroua, whakatūtūhia mai e wana kaimahi tawhito. Nāianei, anei wana mokopuna o te kura tonu o te takiwā nei e tautoko ana i a ia. E te Minita, tāu e mōhio ana, nō hea rā te kupu Māori, nē? Nō Hawaiki atu e taupuni rawa atu takina mai ki Hawaiki kai, nē? Ko ngā mema o te Paremata. Ana, ana, kotahi anei mātou. Kotahi nā mātou te Māori. E pātai ana nō hea rā te, te, te me te rōpū Māori kei roto i te kāwana. Anei, anei, anei te rōpū, nē. Neke atu te, te paremata, te tūru o te paremata i, i roto i ngā marae katoa o te motu, nē. E whai rawa atu. Engari, koinā ngā kupu kōrero o, o Erima i mua rā. Nē. Te wā e haere anō ki Waitangi, tuatahi, ia, e haere anō ki rā, mā te hēkeretari o te Māori, haere atu ki te taha nē. Kore nau ki te, te pāpā o te tamaiti. Ā, kore tāua, ha, he tangata e takoto i konā, e whakarongo, pātai ana ki te koroua, oh, no, ko wai tērā? Tōku tama tērā. Āe, tōku tama. Whakautu ana ki a ia, taihoa ake nei, pātai atu, kī atu ki a ia, mihi mai ki a ia. Koinā te, te wā i, i, i neke mai a, i a tātou, ki a, ki a Neville, ki a Oli, ngā mema o te whare. Yes. Koinā te kōrero. Ka kāti rā, te nui atu o ngā kōrero i konei, e hāpai ana te kupu o ngā tūpuna o Pariaka, nē. Whai korōria te Atua, nō ngā rawa, mau ngā rongo i runga i te whenua, whakaaro pai te tangata. Tēnā koutou, tēnā koutou. Kōrero mai te... Tēnā koe, tēnā koe, ngā koe. Tana, tana taonga, tangata nei. Ai, noho ki te whare, ke tū ai. Ā, ka tika ki te iwi kia haere tonu he pakipaki whakanui i tō tātou pāpā, ki a Tākuta, i a Hākara Puketapu. Ā, e te iwi, kua tata eke ki te wā e whakatepe ai, e whakarāpopoto, e taupoki ake ai tātou i ā tātou whakaritenga e whakarewa i tō tātou wiki reo Māori, wiki whakanui i te reo Māori i te tau 2015. Engari ko te kaupapa e haere ake nei e te iwi, He kaupapa e puritia ai ko te iho o ngā kōrero a ō tātou mātua, ō tātou tūpuna, hei taonga mā ngā tamariki mokopuna e pihi ake ana. E kīia iho ana ko te kaupapa o te reo wainene o tua, he kaupapa aua, auaha, e puta ai te reo Māori ki ā tātou tamariki mokopuna e whakatutuki ai te kōrero ko ngā taringa areare ērā o Rongomaitahanui, o Rongomaitaharangi, o Tūpai Whakarongo Wānanga. He kaupapa i hīmata ake i te tau 2013, ka mutu e haere tonu nei i roto i ngā takiwā o Te Ika-a-Māui, pūrara i te motu whānui o Aotearoa. Koni atu i te 1,000 ngā kōrero pūrākau kua whakapuakina, kua kōrerohia ki ā tātou tamariki mokopuna i roto i te motu whānui. Kia ahatia ko ngā pūkōrero o roto o tēnei uepū, ko ngā iho pūmanawa pēnei me Scotty Morrison, ko Lee Timutimu, ko Holly Tāwhiao, ko Joe Harawira, ko Rhonda Kite, ko te mema pāremata o Tāmaki Makaurau e noho iho nei, arā ko Peeni Hēnare, me te kaikōrero e haere ake nei. Nā i te kimi noa ake tātou i tētahi tangata e taea e ia te kōrero pūrākau i te rā nei. Kotahi te ingoa i māpuna ake i te hinengaro. Nō te whānau Waaka a ia. Nō Tūhoe, arā ko Hēmana Waaka tērā. Ko te mate kāore a Hēmana i wātea. Nō reira ko te ingoa tuarua i āta kitea mai ko Tūkōrehe. Engari he kaupapa tāna i te wānanga o Awanuiārangi, nō reira ka haere tonu, ka kite au tētahi atu ingoa, ko Hone Waaka. Engari te kāpata kē tērā e noho ana. Ā, ka noho, ka noho, kātahi au ka tae atu ki, ki, ki te ingoa 1,353. Arā ko te kaikōrero e haere ake nei. Ā, e taea pea tātou te kī ake, Kāore pea i tua atu i a ia tā te mea i roto i ngā manu kōrero i ngā tau kua ahurea ake nei. O roto ngā tau e rima e whā ngā takunetanga i toa ai te koroke nei. Nō Ngāi Tūhoe me Te Whānau a Apanui e te iwi, ko tō tātou kaikōrero mō te reo wainene o tua, ko Tāmati Waaka. Rehete. He pū kōrero ahau i te rā nei. I te hiahia au ki te kōrero ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna. A he pātai tāku tamariki mā. Tāne, a Tangaroa, a Tūmatauenga. Ko tēhea te atua nui o ērā e toru? I te kuhu nei au taku pōtae Whānau Apanui. Kotahi tonu te whakautu. Ko Tangaroa. I Taranaki, Ngāti Mutunga, i rangahauhia e Te Rangihīroa te kōrero nei. Mō Tangaroa i te tītī, mō Tangaroa i te tātā. Ā, i rongo anō hoki au i ērā kupu i roto i tētahi poi i tēnei tau. Whai mai ai. Tau, ti tau, ti tau, ti mai, Tāngaroa, tāngaro i te ti, ti. Tau, ti tau, ti tau, ti mai, Tāngaroa, tāngaro i te tā, tā. Nā, ka pātai te tohunga nei, te tākuta nei o Te Tai Hauāuru, He aha te tikanga o te tītī me te tātā? Mārama, Tangaroa i te, Tangaroa i te. He aha te tītī me te tātā? Ka pātai atu a ia ki tētahi tohunga o Rarotonga. Ā, he iwi tata tērā ki a Te Whānau Apanui. E mōhio katoa hoki mātou ki te hurahura. Ā, ko te whakautu a tētahi tohunga, ki tērā tohunga, ā, Tangaroa i te tītī, Tangaroa i te tātā, mārama, mārama, mārama kau ana. Ētahi kaimahi o Te Taura Whiri kai te rapa i te pukapuka nei, kāre kitea te ringa pēnei me te ringa pērā. Nā, ko te whakamāoritanga o tērā, Tangaroa kai runga, Tangaroa kai raro, Tangaroa kai ngā wāhi katoa. Koirau e kī nei, ko Tangaroa te tino atua o te Māori. Kia hoki ake anō au ki taku waiata. Nē? Ngā kupu o tērā waiata, he kupu pōhiri. Nō tērā iwi o Julian o Ngāi Tahu, tautī mai. Inā haere au ki te hī ika i te awa o Mōtū, ka piuea atu au taku pāua ki te moa. Nē? Ka pōhiri au i te ika. Tau, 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 tī mai. Ā, i te mea he pūrōtū au, ā, ka haramai te ika ki a au. Arā ngā mea o Tūhoe kāre riro he ika. Te Whakatōhea kāre riro he ika. Riro katoa mai i a au te ika. Ki te hoki whakamuri tātou, Ka pātai ake, he aha i haere ai tērā ika te kahawai ki te awa o Mōtū? I ahu mai tērā tikanga te hao ika i te Mōtū i hea? I ahu mai i tēhea atua? Tangaroa. Taku tipuna a Pou. Hara i a Pou Tēmara, i a Pou I a Pou Mātangatanga, i haramai Hawaiki, ko tana tino hoa, ko Tangaroa. Tētahi atu ingoa ōna, ko Tinirā. Tētahi atu ingoa ōna, ko Rehua. Ka haramai ki Aotearoa. Ka tūtaki i tana wahine i a Hinekimōtū. Ka puta tā rāua tamaiti, ko Hekōpara. Tērā a Pou ka piki i te awa ki te mahi kai. He kōpara, noho mai koe ki konei. E noho ki te taha o tō māmā. Ka haere te pāpā. Huri rawa ake, kua whai haere mai a He Kōpara. I te kāinga tonu a māmā, tē mōhio kua whāia a He Kōpara i tōna, ki tōna pāpā. Ka haere te pāpā, ka mahue te māmā. Ko te mahi a He Kōpara he whakatere waka. Nē, whakatere waka i te aka. Nē. Te hokitanga mai o Pou ki te kāinga, E hine, kei hea tā tāua tamaiti? E, kai a koe tā tāua tamaiti? Ā, ka mahara ake, kua riro. Kua riro. Nā tīpuna, kāore i kī i toremi. Kāore i kī i toremi, engari, i riro. I riro i a wai? Wai te atua nui a te Māori? Ko Tangaroa. Tērā tikanga tērā, ki te kore koe tiaki tō tamaiti, ka riro. Nō reira, tēnā tātou e tiaki nei tō tātou reo, koi riro. Kia hoki ake anō au ki a Pou. Ka riri a Pou, ka ruku. Ka ruku ki te moana, ki tērā kāinga o Tangaroa. Kia hui te anganui, ka pātōtō. Tangaroa, kei hea tā tāua tamaiti? Tēnei Tangaroa, he uri nā tēnei Tangaroa. E aua, e aua. Engari kai te pai, e hoki koe. E hoki koe e Pou. Hei te whitu, hei te waru, ka haramai au ki te tangi i tō mate. Ā, ka hoki a Pou, ka whakatikatika i tana iwi. Ka tīkina atu te tangata hei tuitui kupenga. Ko te ingoa o tēnei tangata, he, he, he hāwhe Ngāpuhi tēnei tangata ki taku mahara. Ko Titipa, ko Titipa tōna ingoa. Kōrero a Pou, Titipa, haere ki te tuitui kupenga hei hao i a Tangaroa. Ka haere a Titipa ki ngā patupaiarehe, ki ngā tūrehu o te wao. Ka tinihangahia e ia ngā, ngā patupaiarehe. Ka mea atu, Tēnā, whakaatu mai pēhea te tuitui kupenga, hei hao ika. Ā, ka whakaatuhia, Kua mau, karekau, whakaatu mai anō. Karekau, whakaatu mai anō. Mea rawa ake, ka ao te rā, ka oma ngā tūrehu, ka mahue mai ko ngā kupenga, ngā puhi. Ka tīkina e Tītipu. Ka haria ki te ākau, kua mahara ake a Pou, Ai, he aha rā te kōrero a Tangaroa? Āhea rawa au mōhio ai, āhea ka tae mai wana tamariki ki a au? Ko ngā tohu a Tangaroa, hei te whitu, hei te waru, āe. Ko ētahi atu tohu, kia mōhunuhunu te moana, kia pūwherowhero te moana, ā, kia māura te karaka. Koirā ngā tohu e haere mai ana ngā tamariki a Tangaroa. I te ākau, ka tīkina e Tītipa wana kupenga, nāna tonu i āta whānako. Ka whiua ki te wai, ka rere te waiata. Haoa Tītipa ki te kaharau, haoa Tītipa ki te matarau, haoa Tītipa ki te pou a Haokai. Kua ura te karaka i te tuawhenua. Koira te reka o te waiata mo te kōhuru ika. Engari mo te tuitui ngā kupenga, tagiri, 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 mahi ai ngā mahi, tagiri, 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 mahi ai ngā mahi. Koirā te waiata mō ngā kupenga. Engari tērā waiata ehara nō Ngāpuhi. Nā, ka tae mai ngā ika i roto i ngā ngaru. Ko ngā ingoa o ngā ngaru, ko Whakiwhakiraututu, ko Te Huaroa. Ā, i roto i ngā ngaru ka kitea te mahi a te ika. Ko ngā, ngā upoko e piu ana. Kei a ngā tamariki nei. Whai mai i a au. Kauria, kauria, kauria. Reri, toru, wha. Kauria, kauria, kauria. Taihoa ano. Toru, wha. Kauria, kauria, kauria. Te puna i Rangiriri. Te moana i Hawaiki, ai āhua pōturi ēnei ika. Āhua pōturi ngā ika o Te Āti Awa. Mate katoa i ngā mea o Ngāpuhi kua roa rawa i konei. Hoi anō. Ā, ka kitea te mahi a te, te kahawai e haramai ana. Ka tohutohu a Pou ki tētahi atu ana tāhae, ko Mawake tōna ingoa. Te mahi a Mawake, he kohikohi i ngā tāwhaowhao. Te mahi a Mawake, he kohikohi i ngā kōhatu. Hei tunutunu i te ika. Tēnei kōrero nō ngā mano tau ki muri. Engari a Mawake e mahi tonu ana i tāna mahi i tēnei rā tonu. Ko Mawake, koirā tētahi ingoa o te hau e pupuhi ana ki te ākau o Hāwai, o Maraenui. Ko Mawake. Mārama tātou ki a Mawake. Ā, koirā te ingoa o tērā o ku tipu. Waiho mā Mawake, he tiki kōhatu, e hora tāwhaowhao ki te akau. Āe. Ehara nō Ngāpuhi tērā waiata. Kia pai. Kia hoki ake anō. Titipa, tangata whānako kupenga, ai, mahi kupenga. Mawake, whakareri i ngā rākau, i ngā kōhatu. Ko Pou te rangatira, kaua ko tērā pou ko tēnei pou. Tangaroa tuku mai wana tamariki. Hei utu, hei utu mo te matenga o He Kōpara. Ka hui te iwi i runga i te karanga o tēnei waiata. Nāianei mā koutou e āwhina. Kia tīmata mai te rārangi tuatahi. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai. Nei ra tītipa, tangata whānau? Āe. Tangaro i te tītī, tangaro i te tātā, tauti mai, nei ra tītipa. Nē? Koutou kāre mōho ki te waiata, me pēnei noho. Āe. Me hua, me, mēnā neke atu i te 60 tō pakeke, me pēnei noho. Mēnā nō te whānau Apanui, me pēnei. Nā tamariki whai mai i a au. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, toru, whā. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā, tauti mai. Nei ra tītipa. Ā, tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā. Tauti mai, nei rā Apanui e. Toru, whā. Tauti mai, nei rā Apanui e. Mea mai ko tata tonu te te, te wera o te hapī i muri. Nō reira, koinei te waiata whakamutunga. Mai runga ki raro, tangaroa i te tītī, tangaroa i te tātā, tauti mai, nei ra tītip, tangaroa i te tītī, tangaroa i te tātā, tauti mai, nei ra Apanui. Mai. Tāngaro i te tītī, toru, whā. Tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā. Tauti mai, tauti mai, nei ra tītipa. Nei ra tītipa, tāngaro i te tītī, tāngaro i te tātā. Tauti mai, nei ra Apanui e. Ā, ka mate te tini me te mano o ngā tamariki a Tangaroa, i a Poumātangatanga, i a Titipa, i a Mawake. Ka mau ngā ika, ka tuakina, ka poroa, ka waiho ki tātahi, ka waiho ki reira, hei koha anō ki a Tangaroa. Ka tukuna mai anō e Tangaroa aua ngaru anō rā, te huanui, te huaroa, a Whakiwhaki Raututu me Rangawhenua, I te kohi i ngā makatea, i te whakapaipai anō i te aka, kia riri anō mō te tau e tū mai. Nō reira, e kare mā, kia hoki ake ki te pātai tuatahi, wai te atua nui o te Māori? Ko Tangaroa. Āe. Kei hea a Tangaroa? Kei runga. Kei raro. Kei ngā wāhi katoa. I taka i a au ētahi o ngā ingoa o Tangaroa, nē. I a Tangaroa i te rangi, ko tōna ingoa ki a mātou, ko Rēhua. Nē. Ko Rēhua, e hao nei i ngā tini mate ki te pō. Nē. I te whenua, nē. Nā Tangaroa, ka puta ko Punga kei te whenua. Tētahi ingoa ōna ko Tinirau kai te whenua. Ā, ko Tangaroa i raro i te moana e mārama ana tātou ko Ikatere tērā. Reira e hoa mā, kei wareware tātou, inā tae mai koe ki tērā rohe ōku, kotahi tonu te atua o te Māori, ko Tama, oh, Tāmatikao, ko Tangaroa! Tangaroa tonu te atua o te Māori. E toru ōna kāinga, ko te rangi, ko te whenua, ā, me te moana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ā, tēnā koe, a Tāmati i te tītī. Ā, engari anō te kaitītī. Ā, tēnā hoki koe Tāmati i te wāka. Ā, ara wai te whakarongo ki tō tātou reo Māori, nē? Me te hahū ake i ērā kōrero, nē? Ā, e whai patanga ai ki a tātou i roto i te ao e noho nei tātou. E karangatia ana he ao Pākehā, engari mō tēnā. Engari mō tēnā. Nō reira i runga i tērā whakaaro e mihi atu ana ki a Tāma, ki a Tāmati, engari e kore pērā rawa te nui o taku mihi kei te tī hoki tana whatumanawa e kore makere. Ā, kia haere tonu ā tātou mahi i tēnei wā e te iwi, ko tā tātou kaiwaiata e haere ake nei. Ko ia tētahi o te rōpū whakatangitangi, o te rōpū whakatangi puoro, o te rōpū waiata rongonui i ngā tau 80 e karangatia nei o te taha taitonga o Bombay, South Side of Bombay. Arā noa atu ngā waiata I whakaputaina e rātou ka hau te rongo ki te ao whānui tonu. Mea rawa ake ka noho rāua ko tana māhanga, ko tōna māhanga ki te mahi ā rāua waiata. Ehara i te mea mō te reo anahenahe te painga atu, engari mō te iwi Mōrehu, ā, otiā mō te ao Māori te whakapikinga ora. Mea rawa ake tatū mai ki tēnei tau. I te wiki tuatahi o Mei, arā, i te takiwā, i tērā takiwā o te tau, ka hau te rongo, Ā, kua tīhaehaetia te ngākau i te korenga mai o tō tātou tangata Irima. Te wiki o muri, ka puta te kōrero, ko te waiata nā tēnei o ngā kaiwaiata e haere ake nei, kua eke rawa ki te taumata ikenga, ikeikeinga o ngā waiata i runga i te ipurangi i roto i te ao Māori. Nō reira e taea pea tātou te kī ake i tēnei wā, e ora tonu ana te reo a Irima i tēnei rā, inā rā ko tō tātou kaiwaiata e haere ake nei e te iwi, ko Kua Ranea Aperahama. Āe, e mihi ake ana ki te kaupapa nāna nei tātou i karapina mai ki tēnei o ngā marae. Ā, hoi anō, e rapu noa ake ana au i te āwhina ki te kī atu au, tīhei ka, ki te kī atu au, tīhei ka, ki te kī atu au, Ka tangi te kiwi, ka kiwi, kiwi. Ki te kī atu au, ka tangi te kākā, ka kākā. Ki te kī atu au, ka tangi te moho, ka moho. Ka tangi te kiwi. Ka tangi te moho. He matu, he manu atu anō. Ka tangi te tītī. Kia ora, kia ora. Tihei! Tēnei te pou, taku pou reo Māori, ka poupoua ki a Nuku. Tēnei te pou, o taku pou reo Māori, ka poupoua ki a Rangi tuiho nei. Tēnei ko tōku manawa, ko tōu manawa. Ka turuturu ake a Tawhiti o te rangi, oi, o tōku manawa he. Tihei, mauri ora, ano he whatukura, tihei, mauri ora, āwhina mai rā. Tihei, mauri ora, tonga rerewa nei, tihei, mauri ora. Ano, tihei, mauri ora, tonga rerewa nei, tihei, mauri ora. Tihei, mauri ora, tonga rerewa nei, tihei, mauri ora. Hamuera te ingoa, tukua ka herea. A ki taurangi te ritenga, ka eha makutu. A kia mau, kia mau i tū te rā, ka kōkiritia te rangi. Moea rara e, maranga tahi me te rā, yeah, tihei. Kia kaha mai e te iwi, tihei. Kia eke ki te tihi e tihei. Tongarerewa he tihei. Mauri ora. He rako toko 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 tokia ki ngā hawawai. He tai runga he tai raro, tai a te kawa. Whakatūria ki runga maunga, aua rā o Nepunekeneke. Matika maranga, maranga tahi me te rā, yeah, tihei. Haruru mai te whare e tihei. Kōkiri, kōkiri ko te ao nei e tihei. Mauri ora, Tongarerewa he. Mauri ora. Atakoia whakahiti tētahi, a whakahirangia, whakahau te tai me te whetū, te marama hatakoia, kupu o te matua, au e te iwi kua taka te karauna i te matenga tihei. Mauri ora, Tongarerewa he tihei. Mauri ora, kōkiri kōkiri ko te ao nei e tihei. Mauri ora, Tongarerewa he tihei. Mauri ora. Ēnei te pau, ko te pau, taku reo Māori ka poupou ki a nuku. Ēnei te pau, ko taku pau, reo Māori ka poupou ki a rangi e. Tihei, whiti whano, whano, haramai te toki, haumi e hui e. Hine, tēnei, hine, tēnei, kia matara. Tērā Ranea Aperahama, tērā waiata Tihei Mauriora, Tihei kia mataara. E ao te waiata, e te tuakana, kua ranea, e ao te waiata. Tēnā rawa atu koe. Kia ora tātou. E te iwi kua eke ki te wā e taupuki ai ngā mahi katoa hei whakarewa i tō tātou wiki reo Māori i tēnei wā. Ka horope e tika ana māku anō hei whakarāpopoto, nō reira ka toro atu anō taku ringa ki a koutou, ki a Te Āti Awa, ki te hau kāinga, ki te iwi mā koutou anō tā tātou hui e whakarāpopoto. Kia hoki ake au ki te waka i kōrerohia, i whaowhaohia e tō tātou tangata e Ruakere i mua atu nei, e kīia ana ko te taurapa o te waka ko te reo Māori, ko te tauihu o te waka ko te reo Māori, ko te poita o whakarewa o te waka ko te reo Māori, ko ngā mānia o te waka ko te reo Māori, ko ngā hiato o te waka ko te reo Māori, ko te rā o te waka ko te Tiriti o Waitangi, ko te mauri o te waka ko te Kīngi, ko Tūheitia e noho mai rā i te ahurewa tapu, ko ngā kaihoe o runga ko tātou katoa te whakahiato tahi mai nei, otirā ko tō tātou iwi Māori. Ā, ko te oranga tonutanga o tō tātou waka, ko te tōmina, ko te ōhia, ko te wawata, kia kaua rawa tō tātou reo e pērā me te moa ka ngaro. Nō reira, kia whawhai tonu tātou, kia kaua rawa tō tātou reo onge kāmehameha ataahua pau te kaha e pērā, kāti ake, kei te hau kāinga, tēnā koutou katoa, hei a koutou te wā, pānui poto noa iho nei, ko ngā kura, ngā tamariki, o ngā kura, o ngā kohanga, o ngā kura kaupapa, Muri tata iho i te karakia, mutu kau ana te karakia, kua haere koutou ki te tiki ā koutou kai, kua whakaeke i ngā pahi, ngā waka, kua hoki koutou ki ō koutou puna. Nō reira e te hau kāinga, Te Atiawa, tēnā koutou. Ara tētahi mihi rawa atu ki a koe, Julian. Ahu mai te raupakipaki mai mō tēnei mihi. Ko te āhua nei ko riro mā Kura Moeahu te karakia whakakapi i tō tātou rā. Te taura uri i te reo Māori ki te whakarewatanga o Te Wiki o te Reo Māori o tō tātou reo rangatira. Nō reira nei rā te mihi ki te Toihau, a Wayne, nō reira tēnā koe i te Minita, tēnā hoki koe i ara mai ki waenga ki a tātou. Tātou ki te wakanui atu rā, ā, i rangona atu koe, ā, koutou, te wero o tō tātou Minita, koutou haere ki tōna apiha, ā, kōrero Māori ana e. Mō te wiki katoa. Ehara tētehi rangi i, i te mutunga o tēnei, tēnei wiki, āku wahangū tō koutou apiha, haere tonu tērā ka tū kaupapa ki te kōrero ki tō tātou Minita i roto i te reo Māori. Nō reira, kia, kia koutou e Ngāti Hine, tēnā koutou, Pēni, koutou mā Ngāti Hine i haere mai. i ngā, i ngā kupu kōrero o tō tātou tipua nei a Ērima. Me tōna mahi ki roto i te kura tini tuwera, i waenga ki a tātou o Te Awakairangi. Nō reira, Ngāti Hine, tēnā koutou i ō manaakitanga i haria mai ngā whakaaro ātaahua. Nō reira, e te Minita Michelle, ā, i ngā kōrero e pā ana mō, mō tō tātou pāpā kara, kua hoki kē ki te rūnanga rā, e kaupapa anō tāna hei te, hei te kotahi karaka, e hui anō tāna, oti anō rā, ka kī mai ki au, ā, mihi ki a koutou. Oti nō rā, tēnei au ki tāku taketake rongomārua, watu whānui, urungu tupua, whakamaroro au. Amo ake au i tāku tuku ko te ao i o Rangiwai, uru ai oki ki runga i oki ki raro i oki ki te wai ao ki te ao marama. Maru ka ura Tangaroa unu ia, unu ia i mua waki roto waki a Tāne Māuta ki te wai ao ki te ao mārama, e rongo whakairia ki runga, toruturu a uti waka maua kia tīnā, hui e. Ā, ko tēnei te wā, kai mai rā taku mātiri, taku mātiranga, uaua a Papatūānuku ngā manu a te rere. E nuia ana tukia tō pukunui tukia tō pukoroa kai mai, ahu mai, ahu mai. Mā te tō mai rangi e whakamākūkū i tō tātou manuhiri, haramai ki te kai, tiatiawa, ka tau. Haramai. A kāti kua hikina ngā mahi mō tēnei o ngā hui, nō reira, tēnei rā ka mihi ake ki a koutou i are taringa mai, i are ā-kanohi mai, mai ngā tōpito o te motu, o te ao hoki, mā runga i te ipurangi ki te whakarongo, ki te mātakitaki i tēnei paohotanga mataora me kī, o te whakarewatanga o te Wiki o te Reo Māori, te tau 2015, tāpiri ki tērā ki te whakanui i te 40 tau o te reo Māori, tāpiri ki tērā, ko te whakanui i ngā mahi i oti i a Ērima Hēnare ā, me te kaupapa whakamutunga o tēnei rā, te whakanui i a Īhakara Puketapu, te rākau mātua rongonui o tēnei marae tonu o roto o Te Ātiawa o Waiwhetu. Nō reira, tēnei ka mihi ake ki a koutou, ā, mātakitaki mai rā i ō koutou kāinga.